Ke le uaisei, mo muchel er a meeting me a president a mo kot el mo mengedecheduch, e sel bo lemerek e mo vice president, e kede mo ua telkib el break, e mo lmuut el mo question and answer. President. Ak kmal ungil kebesengei. Chelechang ketengel a Doctor Yano el diak lobengkemam, le ngar er ngii a chelsengul me ng a Harry Fritz a omtechei er ngii. Uchei er a kumuchel e kudersii a sus er ngak me a omengull el mo er a Ngirkebai el kot el klou el rubak er tia el beluu, me a Beouch, me a Cherrengas, me a rubekul tia el beluu el rokui. E ng bek el uasei, a kultur e osus er tirka el rubak er tia el beluu, me a remla a Beouch, me a remla Ngirkebai a rechuodel el mei er chelecha el sils. Le lak tir e ng diak a beluu er a Ngardmau. Me a remechesil tia el beluu el rokui, me a Reseinendang, me a Rechokelout. Ngak a mle duum le ng taem er a sengkio. Aki ngar er a Olbiil er a Kelulau er sel ongkot el olbiil, e aki mlo adapt er sel national anthem, sel ngesel Belau, Belau er kid. E tirke el historians er a beluu er a Belau a ultebedii a babier el mei er kau el uasei tia ngar er ngii a tekoi er a chelsel mekngit. A chimo er ngii a uasei, me ng rurt a bedul Belau. Te kmo tia ua el kora ulaoch el uasei ng di mo oudik el aika el dui er a Belau el rokui. Ng rurt a bedul Belau. E te mle smodii el uasei ng diak, tia belkul a democracy. Ng bek el eua el rak e kede di mo oudik el beluulechad. Le ng rurt a bedul Belau. Le democracy a diak el uasei el dolutk er a Beouch me a Ngirkebai me a Cherrengas el di ta el dolutk e te kuk di ngar er ngii el mo er a kodall. Ng bek el eua el rak e kede mo remurt. E aika el kim ngar er ngii el kingall a diak el kloklam, ng klokliu. Me ng bek el eua el rak e kom melilt er a mo omtechei er kemiu el mo er a obis er a president me a vice me a Olbiil er a Kelulau. Me a mera er ngii a bai kmal ngercheliu el omekedong er kemam el mei e siraber er kemam. E ngera me kuk me duum er kemiu e ocholt a uldesuam e kom melebodeb. E sel ta el ngiltii a mo omtechei er kemiu, a le delegate me a le senator me a le president me a le vice, e ng eua el rak el diak lemekesakl. E meringel el om recall er ngii me om impeach er ngii. Me a kot a kmo uasei, a kureng a sulir a beluu er a Ngardmau er a betok el bla leruul el mei er ngak. A kekerei a dirrek el mo er a sulir a Ngardmau e ulemais er tia el beluu me a kureng a sulel. Kede Joshua me a Andres, tirka el rokui. Takesi. Engdi sel klou a belkul aika el mo merek el sengkio er kemiu, me a omeltkiu el kirek, ngak me a vice president. Kom kmal mesaul. E me kdu el uasei, sel molilt er a mo omtechei er kemiu er a Olbiil er a Kelulau, governor, president, vice, e ng betok a duch me kom mo mekesiu. Ng di kumdasu a ta er a kot el klou a ultutelel, ngike el betik a rengul er a belumiu. Ng mo er ker me ker e melatk. Sei kid a ta er a klou el qualification. Ngar er bab er a skuul me a betok el cheldecheduch. Le bltikerreng a nguu a chad el remuul aike el tekoi el diak el sebechel el remuul er a bek el sils. Ngak a betik a rengul er a belumiu. Sel domekall er a oldengereng er tia el ralm er a Ngardmau, e ak lotkii sel sueleb er kid er a taki. E a Beouch el dose kemiu er a taki me ke mesa tia el taki. Ng ngar er ngii a governor me a delegate er kemiu. E ak bong uasei, ke mo spend er a rael el mo er a Ngardmau el di merekmo bo lemerek. E aki ousel bo merek, e ak bo er a mlik e ng mla deruklii a chimo el, ng diak el skaknabe, chimo el ongederoall el ikel mekreos el odoim. Me ak mlo er mei e kolii, me ak dirk melatk er a Beouch el me lmuut er chelechang. Seka zero. E a kumekall el mei, e ng ketengek el omekall el mei er a Ngardmau, e ng kora kmal ungil a rael. E chelecha el sils, e ng tilobed sel kot el proposal e governor er a ikel kuk stimulus e delegate er a 2013. Me ng locha di next week, e aki finalize er ngii, e kede kuk mo er sel groundbreaking ceremony. Me ak er a finalize er ngii a kuchotii er a governor me a delegate me a Beouch me a Ngirkebai, le sel ralm er a Ngardmau a uchei er a bo el New Year er sel mei el rak, e kede di ngar er a sports car el me er a beluu. E olengit el uasei ngera dechelel sel somiu. Le kemiu a deserve er a extra. Kmal merang, kom deserve er a extra. Ke kid a Lucio el ngar sei, ngike el mle delegate e chelechang ombudsman. A ombudsman ngike el mediate a mondai er a rechad er a beluu me a kabelment, e kesai el beldum er medad me ng locha di ungil a rokui el tekoi. Kom kmal mesaul e me kdu el uasei, ak mo mengedecheduch el diak sal mo kemanget e mo betok a ker. E a beltuu a Ngirkebai, e a kumes er ngii el kmal chuodel, me ak mo lotkii a chimo el cheldecheduch el soak el mo share er ngii el obengkemiu. A Ngirkebai a diak modengelii, se ak kekerei, e te mle chad er a yakiu er a Ngardmau. Ak medengelterir. A Blaios a mle pitch, a catch a simer, Antonio first base, a Ringang a second base, a Tmrod a shortstop, a Guirio a third base, a left field a mle Aichi, me a lebebil er a taem ke catch, me a Nishimura me a lmuut el ua tang. Ng di a team er a Ngardmau a mle ngklel a ngar er a bekall, el chelsimer a blil a Haim. E di merael el mo er a kurand. Anyway, ng mle superstar. Ng di ng me tum me a mo chuodel, me ak lotkii a cheldecheduch el dilii el mei er ngak a Toribiong. Ng demak, ng dimlak, ng demak. Ak ngelekek a Ruluk, ng di mera el demak. Ng mo el uasei, ng ngar er ngii a Sibai er a klou el auditorium er a Siabal. E di mlo meseked tia el auditorium. Ng di sel backstage, e Sabo, Ngiraulachang. Sei kid a di mlo er ngii a standing room only. Di dechor el omes er tia el Sibai. E ng tirka el samurai a ngar er tia el backstage. E ngka el kekedeb a dechor, rullel ngka el metengakl el samurai. Me ngka el kekedeb a tibechii a samurai el sei, ng diak bo ruriul e kbo er a kekedeb. E ng uasei, baka ero, e di klii. Le ngka a mo kauar me ng look down er ngka el mekekerei a bedengel. Ng di ngka el mekekerei a bedengel a kot el mereched el melauch er a chelsel a Siabal. Ng otobedii a saider er ngii, e kimdii a chiklel, e lmuut el otungii er sel holster, e ngii a kora mo er ngii a ksarir a chiklel ngka el tongakl el chad, e a rengud a mlukul a ukall. E ngii a dechor el omes, me a retante a iueklii tia el blai. El ngka el mekeuar a uasei a kot el mesisiich, me ng look down er ngka el kekedeb. A kekedeb a uasei a kot el mereched el melauch, me ng diak a dongchak. Ng di retante a mla kakom er a blai. E te mera el mo tmuu tirka el samurai, mo tuobed, one by one. E ng mocha temel ngka el kekedeb el mereched el melauch, me ng mla mo sebek a rengul. Lotobedii a saider er ngii, e ng diak di telkib el rasech. Ng merael el mo cheroid, e msa chimo el rubak el kmal kulekokl, kmal siu a medal, chelib a ungelel, e cheball, e ng uasei ka morael el mei. E otungii a chimar er a boket er ngii, e otobedii a chimo el hangkats. Uasei, ua mo otungii, e ak sildii a saider er kau. Me ng uasei ke kmal mo meduch, di ngar er ngii a chimo el klou el chad, chimo el rubak, cheball a bdelul, siu a medal, chelib a ungelel, el kuk meduch er kau. Me odang a sa mo er ngii er a kebai. Ngak a dirrek a ta el kngar er a obis er a uchei er a kbo er tia el obis er a kabelment. Ak di mla chad er a llach el ua a Beouch. Ak mla meluches er a uchetemel a llach er a FSM me a beluu er a Belau. A di mle chimo el job er ngak er a uchei er a bechad er a llach a mle chedal sel Marianas District Land Commission er a 1969, er a uchei er a kbo er a law school. E mla public defender el ngerechelek omtok er a kabelment. Ak melubet er a redengerenger. Me se er a knguu tia el obis, e ng ketengek el mo er a executive branch el oltaut a llach e oldubech er a rultutakl e mesebechakl er a kabelment. Me ak di dulii me kom rongesii, a lsekum ak mle ungil er a 208 me kom ngileltak, e ak mla ngmai a edei el rak el mo eua el rak. El a 2012 e ak lmuut el meduch er a 208. Me a le bla er ngii a mistake er ngak, Me a mle ngelsengesek, e ak bai medechang, me ng cheleberochel ak mo choit. A lengar er ngii a mistake er ngak, e ng mistake er a ses. Ak mle meses e meduch a renguk me ak locha silbekii a kmo ngera me ng opriid. Dimlak mistake er a saik. Me a lechub e ng dimlak ngera krellii. Betok a ultutakl el uase ke mle er a dengki me ak uase ng di ungil a dengki el kmard. For example, me alta ak mle mistake e ng di ak mle aggressive, ak mle proactive. Dimlak mechiuaiu el mad a olbidel. Ng di chelecha el klou el nguu a obis e ak mla mo dachelbai. Ngak a merael a skuul er a Belau el rokui, ak mlo er a Ngcheangel e oldingel a bek el private school me a public school er a elementary me a high school me a college. Er a kiukl me a Desbedall me a Oreor er a ikel rokui el skuul er ngii el mo er a Ngerekebesang, el mo er a Sonsorol, el mo er a Puloana, el mo er a Techobei, el mo er a Otiariki. St. Helens. Ak mla oldingel a skuul er a Belau el rokui. Me a kumer a tekoi er a skuul. Ng di tia el kabelment er kid a kot el chetituokel. Le Belau a diak lebeot el beluu. Ng ngar er ngii a chimo el buik er a Merikel el mle mesuub er a Belau. Ngkang a Harvard student el mle mesuub e minister er a tia el beluu er a Belau. Me tia kid a mle conclusion er ngii. Me se a Belau sel chemeroid e mo mes er ngii, e a rengud a kmo ng chimo el btuu. E sel bemked e mo mes er ngii, e a rengud a kmal beot el beluu. Ng di ng cherrechir el bedul e mei. Ng kora taman e ngii. Ng diak el cherrechir el mle liuekl el mo mes a ikel chelebelel el ua meradel. Le rengum a kmo ng di chimong el national government me ke mkepkii. Omkepkii, e ng betok a chelebelel, ministries, me a board, me a commission, me a Olbiil er a Kelulau. E ke lmuut el mkepkii, e ng state government el ngar er ngii a Remlengilt, me a Rubak, me a Kebliil, me a Mondai. E ke lmuut el mkepkii, e ng ngar er ngii a kebliil, ng ngar er ngii a hamlet, Ngetbong, Ngurtmang, Keltang. E ke lmuut el mkepkii, e ng ngar er ngii a kebliil. E lmuut el mkepkii, e ng ngar er ngii a lineage, telungalek. E lmuut el mkepkii, e ng ngar er ngii a family. E lmuut el mkepkii, e te chad. A Belau a complex el beluu, me ng diak el sebechel el mo diak a mondai er a beluu er a Belau. E bai ungil a ngar er ngii a mondai a delegate. Le lak, e kede mad er a ius. Ng ngar er ngii a obekuk el rubak er a Ngatpang el mle Rebelkuul el Ngitong a ngklel. E ngak a melluches er a kempo er a Ngatpang e governor. Ak mle, dimlak kumdasu, ak mle olechesir. Ak ua rua Beouch el melluches a babier. E ngike el Ngitong a bla lolai er a tia el uchetemel a llach er a beluu er a Ngatpang, e sel taem e a Rekemesik a Ngiratkel Etpison. E ng mle kirir el melai er ngii el unanimous. E a Ngitong a uasei, kede mo vote el no. Le tia mengai, ng di lak a no, e ng meuit a mlai. Me a beluu a kirel ngar er ngii a nglemuul er ngii. Me ngak a welcome a nglemuul er a beluu er a Belau el kirek me a ngii di el chad. Ng uaisei, Ngirkebai, a lak a mondai a beluu a mo obit. E te bo er a bita el rokui, e ng obit a mlai. A desomel a kirel kebekakl, ng di ng kirel ngar er ngii. Me ka mei kbeskemiu a kekedeb el reksir tia el kabelment el kim ngar er a chelsel. Kmal di kekedeb. A kim nguu obis er a January 15 er a 2009. E kid a ngar sel ongeteruich me a ongeim el rekil a compact. A compact a 50 year term, ng di sel direct US financial assistance a di mle 15 years, e ng kirel expire er a September 30 er a 2009. Kim nguu obis er a January 15 el mo er a September 30, e ng tela el buil, ng 8 months and 16 days. E ngii a mekiimd sel direct US assistance el mei er a beluu er a Belau. Se ngar er a 13 million. E ngak a kmal mle suebek a renguk, a ki mo oba ongengel a beluu er a Belau, ngak me a kldemek, me tirka el ministers, e bo lak sel 13 million, me a federal grants, me a programs. Ak kmal mle simbai. Le lsekum a ki nguu e a Belau a mo kersokes a chimal, e a West a diak lebo er tirke el ulia kuchei er kemam. Ng mei er kemam el mla er a butter box. Ng di ua iakiu. Ngke kid ngike el All Star er a beluu er a Belau el ngar er a Rebai, Carson, olekau omdades er kau, olei, ngke kid. Ngke ngiluu Belau el mo kot er a New Caledonia. Sel demakei er a chimong, e ngike el mo kot el out a diak el sal lotkii. Me a second out, ngike el mo last el out el three out a mekedou. E kemam a mlo mengelebed er sel last inning, e two out. Me kilon diak kim kedmeklii a udoud me ng melemolem, e a ki locha mlekedou a bambuu a mle abtelmam. Me ak kmal mlo chetik sei kid, me ak di ngiluu a obis e mluches el mo er a Merikel el mo er a Secretary of State, Hillary Clinton. Er a uchei er a lekengei er ngii a Senate el mo mera el Secretary of State. Ng di mle ngak a kengei er ngii e ng uase, kemei. Me ak mlo er a end er a February, ng dirk ta el buil, ak mo er a New York, ak mo er a Washington DC. Ak ngiluu a Minister of State, Sandra Pierantozzi. El remurt, that's fine. Ak ngiluu a Regina Masebeluu, el senator. Hersey Kyota el ambassador, Kevin Kirk, lawyer, me a Stuart Beck, el UN ambassador. By the way, a Belau er chelecha el taem er a UN, a Stuart Beck a vice president er a United Nations. Kom dengelii sei, ng diak? Me aki mlong e meet er a lawyers er kemam, e meet er a Rosenblatt, el mle ambassador el mer tia el compact review. E diak sal ungil el meet a medak, di mlatk er tia el uase ak bo kisang ngka el mechas a kmo ng mo ngerang er ngii. Me kera kulengit er a ngeso me a beluu er a Belau. Me aki kau meeting er a ua chelechang, ngak me a rechad er a llach me a rebetok el chad. E ng ua le kora omeketakl, obo kom kmo ng mo ngerang. Sel black wall. Ng ngar er ngii a ngklir tirke el 53 el buik er a Merikel el mla er a Vietnam. A ta er tir a John Kintaro, el mle captain er a helicopter el buik er a Belau el mla er a state er a Sonsorol. Ng di mle kiu el mo er ngii er a bedengek, Andres. Me te stop, e te omekedong, el ngmai yellow flowers, roses, me a chimo el red. E tirke el Secret Service a mlo clear sel area. E aki dmak el mong, mlo diak ki betik er a ngklel, e ka betok el ngakl, me aki mlo er a index, e metik er ngii, me aki mlo mecherei a eungel a tia el ngklel, te ng kmal cheklam, e aki merael el mo mesa sel debellel a John F. Kennedy. E mo er sel monument el honor er a Iwo Jima, me a Okinawa, me a Beliliou. E mo er sel memorial er a Abraham Lincoln. A next day ki bo mes er a Hillary Clinton, e ng ua le kora coincidence. Se er a kurael el mo mes er ngii, e ki mo dechor e ng ua le cheklam, e aki mtung el uasei, "Mister President, what have you been doing since you came to the United States?" Omko te mei e ke mekerang? Me ak uasei, "I went to pay my respect to the American heroes who delivered us from the colonial grip of the Japanese Empire." Ak uasei ak mlo oldingel a debellir tirke el buik a Merikel el mlad el kirel a beluu er a Belau me aki ngar er a ilmokl, e a ta er tir a buik er a Belau el helicopter pilot John Kintaro. Ng di mle change er a osengel ngka el mechas. Uasei ng ketengel a omtechei er a beluu el mei er a Merikel e rullii tia el bla mrellii. Di mle sei kid el taem e ki mo meeting, e ng uasei ngera ongtim. Me ak uasei, number one, mtetkii a ambassador el mo er a beluu er a Belau. Lak ki mo chargé. Ongerung, mtetkii a omtechei er a Merikel el mo er a compact review. E mextend a ngeso el mei er kemam le ng metacherbesemam. E ak mlo oldingel er a Senators Inouye, ngike el chairman er a Appropriations Committee, me a rebetok el senators er a beluu er a Merikel. E a kumdasu a Belau a ua le kora ulekrael el beluu. Ng di mlo ungil a rokui el tekoi. Me ngike el ambassador er a Merikel, el tengakl, ngike el Patricia Reed Rowe a meltutk me ng mle er a Belau me ng ngar er a Bibul a Irrai, a embassy er ngii. E a Merikel a melemolem el omeskid sel 13.5 el miliol el mei er a Belau, le ngelakl er sel telutk er a compact, e dirrek bo el tekoi sel Compact Review Agreement. E ng melemolem el mei er chelechang. E a Merikel a tutkii a Elsie Frelich el mo omtechei er a Merikel el mei er a cheldecheduch. A Alsi Frelick a director er a New Zealand, Australia and Pacific Affairs. Bechel el redil, ungil a bedengel, domes er ngii e ng tirke el kuk bedengir a remissionary. A kora di menga rua corn bread me a rua oatmeal, melim a milk, me a ungil a bedengel. E a lemei e ng mle meringel a cheldecheduch. Me a kot, e a Merikel a uasei ng zero eko er a Belau. Le ng ngar er a compact, e kid a ungil besud. E ngii a ruebet a value er sel trust fund, se mle 30 el million, 70 million. El Merikel a milskid er a 1996, e 2 el rak er a uriul er a lemenga compact er a October 1 er a 1994. E se kired el nguu el invest er ngii er a US money market, a rua stock market, me a rua, aika kid el bonds, me a ngerang, me a ngerang, e ngii a kirel el omechell, e sel klungel er a uriul er a 15 years, a kirel el mla chengelakl el mo sebechel el mtechir a udoud er a Merikel, el sel lomeskid er a bek el rak, er aika el merekong el 15 years. Ng di se er a kimengilt er a November er a 2008, e a klungel a udoud a mla mkuk er a 70 million er a 1996, el mo 168 million. Ng 168 el million er a November er a 2008. E a February er a 2009, ta el buil er a ki mnguu a obis, e ngii a ruebet a value er ngii to 108 million. Le ng mla er ngii sel economic recession er a beluulechad el rokir, me a Merikel a miltemall a keizai er ngii. So we lost about 60 million. Me aki mle zero, e a Merikel a uasei, aki meskemiu a 59 million el di mo mekeek er sel rirebet el mechutsi er a trust fund. E aki kmo ng diak, le ng metacherbesemam. E aki otobedii a argument el uasei, sel projection er a compact er sel 70 million, a kirel el omechell er a 12% er a ta el rak. E aki bo mcalculate er ngii e tia merael el mo klou, ng di rate of growth a ngar er eou er a 12%. Me aki lmuut el argue. Tia dimlak el meet er a expectation er kid. Me te uasei aki raise er ngii el mo 168 million. E aki kotoar. Se aki lmuut el raise er ngii el mo 178.5 million. E aki kotoar. E ng di ng mla mo chetituokel. Ng di ua doukat e dorael el betok a too much. Kede lmuut el bet a dak de stop. E ng di Ambassador Koshiba me a team a se, te lmuut el outekangel e dongemekl. E ak fly el mo er a Taipei el mo mengedecheduch er a World League for Freedom and Democracy. Ak mlo ngak me a Ngirakebou me a Governor er Oreor. Ak mle guest speaker. Me aki fly el mo er a Taipei, e mo er a room, e catch er a morning flight el mo er a Taipei, e a tutau a call a Jacob Lew, el Deputy Secretary of State under Hillary Clinton. El call er a room er ngak le te mla, a rechad er a Merikel a kot el mdu el spy. Me a le call er ngak, e ngka a uasei, a keizai er a Merikel a mla chetituokel. Ng di ki mla mesuub er a Belau, e kom kmal ungil sechelil a Merikel, me ongtemiu a kmal ungil, me aki offer er kau a 250 el million. Me ng diak ki bo er a ambassador, aki di miu el mei er kau. E a kurrenges er ngii, e ng uasei, me kom di mo chumii er ngii el uasei ng mo er a ngerang me a mo er a ngerang, ng di tia kid a package, te llechul ng 250 el million. Me ak rirengesii, e mo er a computer er a hotel, e send er a internet el mo er a Ambassador Koshiba. Uasei, merekong, mkengei er ngii. Se ka meduch el oba kutsi, ng di alii ng mo too much. Me aki kilengei er ngii er a January er a 2010. E ngii a mo er ngii a omingel tia el udoud el okiu a negotiation. E diak el kengei er ngii el mo lmong e aki mo er a Vanuatu er a August er a 2010. Ng mla merek a kmeed el 8 months. E diak el sebechir el toreklir ngera mo er a ngerang me a ngera mo er a ngerang. Me aki ngar er a meeting er a Vanuatu, ngak me a Minister Yano, me a rebebil er a staff er ngak. E ng mo merek sel meeting, se PIF meeting, Pacific Island Forum. Aike el ta er a meklou el beluu er a Taiheio a oumeeting, me a Merikel, me a Siabal, me aike el dorseng, development partners. Tirke el olengeseu er kid a tekoi er a udoud. Me ak meet a Merikel el uasei, ak kmal soak er chelecha el sils el omuchel sel compact review e ngak ngar er ngii. Me te uasei ng mla mo dibus ngike el redil el Alsif Rilik, le ng mla mo er a Afghanistan, ng mla mo er a Iraq, E ng ngar er ngii a beches el omtechei er a Merikel el ngar tia el obengkemam, el ngklel a Frankie Reed. El kuk chedelekelek el redil. E mesengaked, e kot el klou a rengul, e kot el ungil a rengul, e longedecheduch e kmal kekerei a ngerel. Me aki meet, ak uasei ng oingerang e kau meeting. Soak sel kot el merek el taem. E kemam a ngar er a toward the end of August. Me ng uasei kede oumeeting er a September 1. Me aki mo er a Honolulu, ngak, Minister Yano, Ambassador Koshiba, Speaker Noah Idechong, Johnny Gibbons, Reklai, Senator Diaz. September 3, e aki sign er a agreement el omiil er sel udoud el 250 million. A 10 million er ngii a mo harau a ikel belsel Belau el mla er ngii er a 2009. Aike 9 million a deficit, e 5 a payables, me ng 14 million a blals. Me ng 10 a mong, ng ngar er ngii a mo er a road maintenance, me a mo er a public infrastructure, me a mo er a tia el trust fund, me a mo er a blil a bulis, a mo er a school, a mo er a tekoi er a health. Anyway, sei kid el agreement a kmal di kmedung mengai. 2 weeks ago, e ng mle er a Belau ngike el ongiru el chad er a Hillary Clinton, el ngklel a Kurt Campbell, el obengkel ngike el admiral er a Pacific, ngike el commander er a Pacific Fleet. Se ngar er a California, e mei er a Belau el chengelakl er a Huiriping el mo er a Indian Ocean. Ngike el commander, o ngike el Admiral Cecil Haney. Te mle er a 2 weeks ago, e meet er ngak me a reminister er a rokui, e kmo el uasei sel agreement a mo mengai er a uchei er a end er a January er a 2013. E a last week, e te mle orrir tirke el teuang el staff er a Senate me a House er a beluu er a Merikel, er a ikel committee el mesaod er tia kid el Compact Review Agreement. Ng mla er ngii a meeting er a Palaiser sel ongedei el ulaol, e te uasei kmal di kmedang mengai kung. E ngak a mlo testify er a medal a Senate Committee er a Energy and Natural Resources er a June er a last year. A chairman er sel committee a senator er a New Mexico, el ngklel a Senator Bingaman, el Democrat, e a ranking Republican a Lisa Murkowski er a Alaska. Me ak di mo meskemiu a ikel uchul a Merikel a soal a beluu er a Belau el meldurs sel hearing. Tia kid a kot. A Belau a kot el ungil a location er ngii er a tekoi er a security er a beluulechad. Di ua chimo el aircraft carrier el ulak er tia kid el debed e mengkar er a Huiriping me a Sina me a Indonesia. Te ousbech er a word el Palau is irreplaceable. A location er ngii, ng strategic. Ongeru el klou a ultutelel, te uasei, te kmeed el edei el telael el buik er a Merikel a mlo mad er a chetemel Belau me a debel Belau er a World War II. E kmeed el 10 el telael a mle chetechat. Aki mla er a se er a elii, se ng elii, e? Se er a Monday. E te otobedii sel book er a World War II er a Beliliou, e sel Orange Beach a ngar er ngii a kerus er ngii el mera el ungil a olekull er ngii, el ngar er ngii 200 me a 53 el debull er ngii. El kmal melemalt, aike el ulengiis e te mo medakl er a Huiriping, er sel US cemetery er a Huiriping. Di ua Punch Bowl er a Hawaii. Ongerung, te mlad a rechad er a Merikel er a beluu er a Belau. Ongedei, te uasei te kmal betok el ngelekel Belau a obengterir a rebuik er a Merikel me a rengalek er a Merikel el mesebechakl a budech me a ilmokl er a beluulechad. Ongeuang, te uasei a Belau a kot el kmeed el sechelil a Merikel, sel debo er a United Nation el bo er ngii a vote er a ikel bek el meklou el issue. E a Belau me a Merikel a dmak el sengkio el ngar er bab er a ngii di el beluu er a beluulechad. Ng di kid e ng FSM me a Israel. E a betok el beluu a di omtok er a Merikel. E a ulebongel te uasei, a Belau a sechelil a Merikel a lungil a eanged a kmal mekngit, le se ki bo mekngit el uasei a re Uyghurs el mo er a Belau el di telkib el taem e kom kilengei. E betok el beluu a medakt. Me tia el compact a di medechel a kmeed el 5 el buil, ng di mo sengkio, e a sel bo dolalem er a obis er kid er a January 15 er tia el mei el rak, e ng locha mengai kung. Me tia kid a ongtimam, kemam el team er ngak. Mei me kim ngar er a obis el mo mesa a redechel a ureream er a compact. E kim oltaut er ngii. Ka me kbeltii a ker e kuker er kemiu el uasei, omko me ng dimlak kim kudmeklii tia el 250 el miliol. E ng mocha er ngii a sengkio. Te soal mo rurt er a obliil el bankrupt. Ng di kemiu el onger er ngii. Me kede mekerang e rullii Belau me a 2024 e ng mo ungil Belau. Mo omes er ngii el ua tiang. First 15 years, e kede mla er a eungel a delengcheklel a beluu er a Merikel. E tia kid a telbiil, ng uasei, kid a ua de nephew er a Merikel. Ng uasei, ochellei, ke kiei er a blai, e ngar er a skuul, e oureor, e sel lebo el 15 a rekim, e ke kudmokl a kloklem, me a torengkem e tuobed er a blai. Merek a 15 years, diak a urered, diak a income er kid. Kede uasei, uncle, give me a second chance. Another 15 years. Me a kot el 15 years a end er a 2009, e a second a end er a 2024. A kumdasu e uncle, me a lechub e ng sugar daddy, a diak el sebechel el lmuut el mechikid, me kede ngar er a blai el mo dorir er kid. Me ng kot el okedeldaol tia el next el 15 years. A Sabo, a chad er a ochur. Me kemiu el ngar tiang. Me ak meskemiu a chimo el tekoi el omeklatk er kemiu. Ng diak el sebeched el expect er a ngodech el kotai e apply er a osisiu el formula. You can't expect a different outcome by applying the same formula. E te ngar er ngii a remo remurt el mle part er sel mechut el formula, e ngilai kid el mo er a 2009. Me om repeat er ngii, e a 2024 a di ua 2009. Ngak me a vice, me tia el team er ngak, a new formula. Chelechang, e ng diak domes a babier, aike el kuk ki bla meruul. Kom mo er a Ollei, e omekall aika el bek el beluu el mo er a Oreor el mei er a Ngardmau. Ng diak momes a babier, kom momes a rael, me a did, me a blai. Ka bo er a Ngerchelong. A rael el mo er a Ollei a mo merek. Ng ngar er ngii sel rest house er aike el bas er a retourist el mliuekl er a Belau e mo stop er a Ngerchelong. Le obong e ng dechor a blai, e ng ngar er ngii a Olchelubel el mo er a Chertoll, e ng ngar er ngii a makit, e a retourist a diak el anghel. Te ousbech a bathroom. Te di anghel a diak lebo er a bathroom, le ng ngodech a kellir. Me ng chelechang di mdechor er a Ollei, a Ngerchelong a sel baeb er a ralm el ngar er sel ngar er a basio. Ngar er a Mengellang el mo er seikid el tank, e ng merekong Ngerchelong. Obo er a Ngaraard, e ke di omekall el mo er a Ulimang. Kom di ngar tia el compact road, e omekall el mo er a Ulimang. Ngak a mla er a kemeldiil er a Ngked er a Isak, me kede di omekall el mo er a Mederatuangel. Obo er a Ngkeklau, e ke di omekall el mo er a chelsel a beluu er a Ngkeklau. Kid a dirrek el rubak er a Ngkeklau el ngar tiang. Ke mei er a Ngardmau, kmal di telkib el kumedechel. Okay. E se bo krellii. Tia a ksok er kid. E ng ngar er ngii sel sers er a bung el loruul er ngii a governor. Ke mo er a Ngeremlengui, uchei er a ki mnguu a obis, e te mekaut er sel letobed a imui. Le Ngeremeskang a mo diak lemeiuul. E diak a mo sers er tir, sebechel el ngasech er sel mong e obii a ralm. Me kede rirellii a did el chengelakl, e te ngar er a did er a sechou, e mesment er ngii el mei er a Imeong. Kom mo er a Imeliik, me a rael el mo er a Nekeng a ultaut, me a mo er a beluu a ultaut. Kom mo er a Ngchesar, me a rael a melemolem. Melekeok, ng mla mo merek el rokui, me aki meruul sel bdelul a Ngeramong el Ngermecheluch a ngklel, le a tourist a mo er ngii e omes, e mengedub, e ousurf. Kom mo er a Irrai, kom di mo er sel embassy, e ng chelsoart el mo metengel el mo er a Ulangas, e ng dechor a blai el ngar er ngii el omekeroul a meas. E toltengel er ngii er a daob, me ng diak bo lak a meas er a beluu er a Belau. Kom mo er a Oreor, me ng Ngermid a mo merek. Ng sel sansaro el mo lmuut er a bai er a Ngerbachesies e melemolem. Kom mo er a Emdak, mla mo merek. Tidak, mla mo merek. Kom mo er a Iebukel, te mesment er ngii el mo iuekl er a Harris el mo er a Ulaed er a Ngerchemai. Kom mo er a Ngerbeched, me sel rael el mo er a museum a loruul er ngii. Sel rael el mo er a Tesekelmol, me ng ultaut a ureor er ngii. Kom mo er a Ngemelachel, me sel tuchekil el mo er sel quarry, me a dengkibu, a loruul a rael er ngii. Kom mo er sel tuchekil el mo er a Ngemelachel, Me te mo spend er ngii el mo ungil. Kom mera er a bai melachel, obis er a Minister Fritz, me ng dechor a two story building. Me aike el hatchery el omekeroul a Kiau, me a Kim, me a Remrum. Tiau, me a Chemang me te meras el omekeroul. Ke mo er a bebil er a embassy er a Merikel, e ng ngar er ngii sel solar powered building el ngar er ngii a archive er ngii. Obo er a hospital e ng ngar er ngii a truich el dialysis machines. Me ng diak dubo msukal e bo er a omesil, ke ng di ngar er ngii a 10 el ngar sei. Me a chimo el CT scan, me a X-ray el ungil, me a oxygen a remurt el mo er a ikel blachel, a ikel delmerap me ng diak a belkul el mo oba tia el oldubech er ngii el mong. Betok a ki bla meruul er aika el merekong el edei el rak. E ke sai el udoud a ki meruul a ta el rak er a ikel mla ngar er ngii er a ngar er a mong. Le kemam a beches el formula. E a lak lungil a rael me a dengki. A dengki se er a kmo obis, e ak mle change er a board me a GM. E ng mad a dengki, me a se er a beskid a four generators. Sel bo er ngii sel disaster. A sewer er a Oreor a loruul er ngii a Vice President, le ngka a chad er a Development Bank, Asian Development Bank, ADB. Ngar er ngii sel mle udoud el 16 million, e a 6 er ngii a available for other purposes, e a 10 a mo meruul er sel Water and Sewer Corporation. El taem e sel board a mla metutk, Governor er a Oreor, me a Irrai, me a Buik Oreor John Ngiraket Junior, me a Buik Oreor Felix Francisco, me a Governor er ngii a ua el chad er a board er ngii. Te mla mo soiseb sel building el ngar er a bai melachel, sel building er a Mister Fritz, e ngar er ngii, e a Olbiil a kirel pass er a llach er a uchei er a September 13, el meskak di sebechek me ak mo sign er a loan er a ADB el 28 million. E kede harau er ngii el okedei el rak, e olengil a 1.5%, almost e ng diak a olengil. E ng mo ungil tia el Belau. Aika uchul me aki meruul, a Belau a kired el rullii el mo investment friendly nation. Te le mei a chetemed e oureor, e employ a rechad er a Belau, e pay a tax. Ng dimlak a ngera el dubech, a Vice a mo smodii a tekoi er a tourism, me a tekoi er a revenue, me a tekoi er a green fee, me a tekoi er a recycle, me a open ship registration. October 18 er a Singapore, e sel llach er a shipping el mo register e fly er a banderang er a Belau, a bo el issue teblong el certificates el mo er a two el passenger vessels. E a Belau a di dengchokl, e te olsebek er a banderang er kid, e pay er kid er a bek el rak el klou a fee er ngii. A dongu er a tuna, e aki kildmeklii sel telbiil el obengkel a ikel eight el beluu el member sel Parties to the Nauru Agreement. Aike el kleai el beluu: Solomon Islands, Papua New Guinea, Palau, FSM, Marshall Islands, Kiribati, Tuvalu, and Nauru, el eight. E aki tilbir el ikel purchainers, mengetakl a techou el melai a ikel mo consume, a mo diak el sal di harau a ikel ngikel el lengai er a beluu. Te harau a ikel sils el lengai er a chei er a debel a tia el Taiheio. Le ng meringel el omoltoir er tir el kmo ng kmal tela el ngilai el ngikel. Me te harau er a 1500 a ta el letur er a debel a chimo er a beluu. A Merikel er aika el merekong el 10 years, mo smodii a minister, a harau er a 21 million, e ngar er a chei er tia el entire Pacific, e sel 21 million a lomir er ngii a ikel 103, me a 107 el beluu er a Pacific, el obengkel a New Zealand me a Australia. E a lomir er ngii e ng ua tiang, 21 million, e a 15% er ngii a obii el equal. Me a Belau a di nguu a kmeed el 200,000 er a Merikel. E a klou a mo er a FSM me a Kiribati me a lukirel e meklou a debir. El a rak e ng mle ngall el okiu a negotiation el Belau a mengetakl er ngii, rullii me ng mo diak el 21 million, e ng mo 45 million, el a rak er a 2012, e a 2013 e ng mo 63 million. Ak meskemiu a kot el ungil el klengeltengat el mle er a Belau el oltirakl er tia kid el llach, el ikel kleai el beluu a ngar er ngii a klsil el ngar er a chei el diak lengelakl er ngii. Le kede ngar er a conservation e exploit. Te uasei kede ngar er a chei el tela el klebesei e stop. E a lukilei okngemed a ikel klsel er a omenged, a ikel allotment er ngii. E a Belau a diak a dillel me ng diak dousbech aika el klsed. A Minister Fritz a di mlo er aika el meeting e uasei, e a lukilei, a dikea klsel. Me ng uasei mo er a klsam. Me a Belau a mle mei a betok el udoud el dimlak a ngikel el oterur, le ng ulterau a klsel er a omenged. E kuk mei a more money er a Merikel a lebeskid er a bek el rak. E dimlak el ber a Air Belau. A Merikel a pay er kid a 200,000 er a ta el rak. E a Lukilei a meskid a 700,000 er a ta el rak, le ng omechar a klsel er a Belau, le te mla kmeed a klsir. Se ng ngklel a VDS, Vessel Day Scheme. Le kede olterau a sils el ngar er a chei. Ng diak mo olterau a ngikel el ngai, a lenguu a chimo el ngikel, me a lengai a dart el ngikel, me a ldi el zero, te di pay sel sils el ngar er a chei er a debel a beluu. Me a goal er kid a rullii Belau me ng mo sebechel el mesisiich a keizai er ngii. Me te lmeng a chetemed, e hire a rechedad, e pay a tax. Me ng ngar er ngii a di eua el principles el kulab e oltaut a tekoi er a investment. A kot a llach a mo ungil. For example, a kildmeklii a llach el rullii sel capital, se ng about a mile or two, el tax free zone. Le kede locha osengel a kombalii me te mei sel capital me te rullii me ng diak di chimo el capital, kora di chimo el ngar tia el ked. Ng kirel mo er ngii a hotel me a siobai me a restaurant me leliuekl er tia el capital. Me ng tax free zone. Chelecha el taem e ak melatk el rullii a kuk ngodech el diak el tax free zone. Investment free zone, me a lechub e ng project free zone. Omeruul er a hotel a lengar er a Ngardmau me a lengar er a Melekeok, e ng mo er ngii a tax free incentive. Me ng mo sebechir el remuul aika el hotel a di chimo el harau er ngii a teksel a employee, sel salary. E ngii a mo 5 el rak el ngar er a honeymoon, ng mo mesisiich a kuk kombalii, e kede tax kuk er ngii. Le ngerecheled el mekerulii Belau me ng mo ungil er a tax. E chimo er a kuruul er ngii el simple tekoi, el kmal basic el tekoi er a klechad. Ngike el President er a Huiriping, ngike el Noynoy Aquino, e ak mo er a Huiriping orrenges er ngike el demal. Ngike el bilosii el mekodir a rua Marcos. Ngike el eloquent el chad, chad er a Huiriping, me a Huiriping a chad er ngii a meduch el omesiich a tekoi. Me sei, the most fundamental human right is the right to be free from hunger. A kot el ngar er bab el llemeltel a chad, sel llemeltel el mo diak el sengerenger. Le omsengerenger, e ng diak mker er a freedom of religion, assembly, speech, petition or anything. Ng techa songerenger e mlatk aikei. Kede ngar er a food security. Me ak mle declare er a Green Revolution. Obo er a Ngchesar e ng dechor sel blai er a agriculture. E aki mla remuul a, e aki oldubech a kerulel a babii, me a kaming, me a dellomel. Ng ngar er ngii a expert el mo smaod el obengked, kom di mo kibetek el kuk er ngii, me a dait. Ak mlo er a Israel last year, el mle guest er a Prime Minister er a Israel, me a ngike Netanyahu, me a President el Shimon Peres. E ak bong e ng oker er ngak el uasei, uriul er a ki mo oldingel aike el holy sites, me aike el sers. A Israel e Belau, kom locha medengelii, ng kora mdidirt el beluu. Ng semi-arid, ng kora desert. E aike el dellomel er a rodech me a tuu. Aike el rodech a rengud a kmo kede mo er tia el medal a Ngardmau, e a rengud ng keburs el mo er a bkul a chelid el di rodech. Mellekulk e di rodech. E ng ngar er ngii aike el mekekerei el bai el ochotii el chimak el remurt er a nglai aika el sers el melekimes. E te mle develop er a omekoad aike el fruit flies. Me ak dilu el uasei, Mister Prime Minister, ak ulengit er sel duch er a omekoad a fruit flies me le mei er a Belau. E ng dikea rodech er a Belau. Se er a kekerei e kmei er a Ngardmau me kim kiei er a Tebelak, e sel decheleleu el kidel a ki di mo lemiakl er ngii el di ngar er ngii. Se kede ngar er ngii a Andres, sel kidel er a blil a Renguul. Ng merang. Soam el ruebet er ngii el di mengai ikel mo order a di mle rebot. Obo er a Ngiwal e a kid er ngii a omingodel me a sjabo. A lebo di rebot. Chelechang e ng di kmal di mekekerei e kairebrebet. Me tirke el hakase el mle er a Nekkeng, me aki di lak el meruul sei kid el technique. Sel technique a ngar er ngii a ua klungel a klou er tia kid el klalo. El kora blanket. About twice as big. E ng ngar er ngii a pocket er ngii el ngar tia kid er bab. E ng ngar er ngii a kekerei el kora kata er a ikel aftershave lotion a klungel a blil. E ng ngar er ngii a pocket me ng ulsiseb er ngii el tellatel e oldimech el melekims er tia el blanket. E sel solution el ngar er sel container a bla lerellii el kuk ungil a bur er sel rodech el klebikl er ngii sel blanket. Me aika el bek el kerrekar a ngar er ngii sei kid el chimo el kuk a teletelel a ng sangkak el terekokl er ngii, me sel lemei ikel fruit flies, e tia el bul, tia el kar, me a lechub e ng tia el solution, a kuk ungil a bur er a rodech. Me ng choitii a rodech e mo kolii e mad. Me chelecha te ngar er a nekeng el meruul er ngii e uasei, kede develop, kede meruul er ngii el slowly, by experiment. Me se er a kibong a ikel kot el mekar a charm a kuabang. E te nguu sel kar el mong e ng choitii e mo er a kuabang e di kesai a mo er sel blanket. E sel kot el mesisiich, aika el meradel. Uchul me a meradel er kid a di ungil. Le ng choitii a meradel e mo mengar tia kid el, tia el solution. Le ng soad el rullii Belau el mo medinges el beluu. Ng ngar er ngii a mo smodii sei, me a tekoi er a kukau festival, me a tekoi er a skuul, me ak di kuk mo er tia kid, e kede bai stop kung, a diak de lmuut el melemolem. Diak de melemolem el mo kmeed el few more minutes, e de stop kung. Me kulengit er a Minister of Education me lsodii a tekoi er a skuul. Tekoi er a lunch, me a bus, me a ikel ki meruul. Me a sel ki mesiou. Me a ungil kebesengei el mei er a rebek el rubak me a se tia el beluu. Ng kired el sel domes a ikel chedal a president me a uldesuel el kirel a beluu er a Belau, me a especially education. E ng kired el kmal make sure el uasei ng lmuut el melemolem a urerel. A president a kot el president el kudengelii er a ikel klsek el ngar er a government er a Belau, especially education. Le ng mla mo ngar er a, okar er a rak el ngar er a education. Ng kot el president el di mlo president, e sei kid el uldesuel el kirel a skuul er a Belau, me a rengalek er a Belau. E ng mlo mais er a skuul, uaisei el lulekoi er ngii el uasei ng mlo mais er a oldingel a skuul. Mle soal el medengei el uasei ngera a kedmekill a skuul, e oinsiu el taem e ng mengedecheduch el mo er a rengalek el orrimel er tir a rolel a belkul a skuul. Ng dirrek el rirellii a task force el mle soal el medengei el uasei ng kmal ngar er a bebil er a problem el skuul a face. Me sei kid el task force a mlo rullii a report el mo er ngii el uasei aika kid me a tekoi a kedmekill. Me ng mlo start el omuchel a urerel el kirel aike kid el tekoi el tilobed er sel task force. E a ta er ngii sei kid el tekoi er a school consolidation. El meketeketang el ki mo soad er ngii a skuul er a ngar er a Molem el mei, e sei kid er a bo el president e ng milechelii a ureor me ng ki mle consolidate aike el skuul a Desbedall, e aika el bebil er a skuul er a Kiukl a dirrek el domes er a next school year el kirel a consolidation. Dirrek el mlo medengelii a teletelel a blengur er a skuul el uasei te ngar er ngii a re parents, a re parents a kirir el harau er a lechim a klimersens el mo er a skuul e ngii a mo sebechir el omengur. Ng mlo medengei el uasei sei kid el teletael e te ngar er ngii a re parents el diak el sebechir el pay er sel 25 cents. Me te ngar er ngii a rengalek er a skuul, actually, ng diak el sebechir el mo omengur, e ng diak el harau er sel 25 cents. Me ng rirellii el mo uasei ng mo diak a de pay a lunch, e a rokui el ngalek a di mo omengur el free. Me ng uaisei el me lmuut er chelechang. Mlo er ngii a problem er a bus er tirke el ngalek er a Babeldaob. Ngar er a Ngerchelong el a Desbedall me a Kiukl el mo er a high school. Me ng siliik a rolel a teblo el meches el bus, me aike kid el remurt er chelechang el melai er a rengalek el mei er a Oreor. Sei kid el negotiation er ngii er a kldachelbil er a negotiation, ng mlo sebechel dirrek el melemolem a federal programs er a skuul, me a ikal bebil er a programs er a Belau. E chelecha el taem e ng mlo sebecham el metik a bebil er a program el kirel a beches el udoud el ngar er a 1.5 million er a ta el rak el olengeseu er a rengeleked me mo sebechir el rokui a skulir er a high school e mo er a college e finish er a college. Me ng melemolem aike kid el program er chelechang, e ngii a kmal oldubech aike kid el program. Ng dirrek el mla mengedecheduch el kirel a kedmeklel a curriculum el kirel a health me a education. Le ki tia el mesaod a rolel a LCD er a beluu er a Belau el uasei ng kmal kirel kedmekill, me a skuul a oltirakl er sei kid el mandate er ngii me mla mekedmokl aike kid el omesuub er a skuul el kirel a health and education. Me ng betok aike kid el urerel el kirel a osengel el kirel a skuul. Dirrek el mlo medengelii aike el ua el problem aike el kuk bebil er a beluu el cheroid er a Babeldaob me a Oreor, a Ngcheangel, me a Ngeaur, me a Beliliou, me a Southwest, er er a rolel a delengcheklir tirke el ngelekir el mei er a high school el uasei ng ua el kora metacherbesul er a rolel a omesubir. Me ngike kid el mlo start er a tia el dormitory. Me chelechang merael a ureor er a dormitory el mlo, me a sebechir el ngar er a okai, okoua el ngalek er a skuul a mo kiei er ngii, me ng di kmedu ng mo merek a di chelsel 6 el buil, e ng mo merek se kid el dorm. Me a rengalek a kiei kid el beluu sel lemei e ng mo ungil besrir a rolel a delengcheklir. Ng ngar er ngii sel ullekoi er ngii el kirel a kemanget el osengir el kirel a economy, el tekoi er a fiber optic. A Belau education a dirrek el meketeketang el lodengei el uasei ng kmal klou a belkul a dousbech a technology el kirel a skuul. Me ng betok a program el ki bla mekedmokl el kirel a technology. Ng di diak el sebechel el oberk el mei er a Babeldaob e ng beketim el sel internet er kid el orrurt aika el program. Me ng concentrated a ikel program er Oreor, le telkib el bekurt er Oreor, e ng di aika el skuul er a Babeldaob a diak. Sei kid el fiber optic el lolekoi er ngii el uasei ng mo sebechel el mekedmokl, sei a mo er tir sei kid el dousbech er ngii el internet, e ng mo sebechel a program el education el mekedmokl, me a training a resensei a di sebechir el di ngar er aika el skuul, e kid a ngar er Oreor e conduct a training, a PCC offer a course, el diak el sensei er kid el lebo er Oreor, te di ngar er aika el skuul e melai aika kid el courses. Kom locha medengelii el uaseng in the 90s e ng ngar er ngii sel mle effort er kid el try el olengeseu er a resensei me ng mo sebechir el ngmai a bachelor degree er tir, me ng mle kmeed el uaisei, ng mlo er a taem el mle almost 90 some percent er a resensei er kid a mlo ngar er ngii a bachelor degree er tir, e merekong a ikel kuk mlo merek el administration, otobedii a llach el retire er tir, sel de mo dorrenges el uaseng years of services. Me ng betok a resensei el kmal ungil olisechakl, ng di mla mo more than 30 years el olisechakl. Me kede mle retire er tir, e a mle tekoi a uaseng kede ousbech a new blood el beches el chad el mei er aika el skuul. Me ng mera el ngar er ngii a rebeches el chad el ngar er aika el skuul er chelechang. E ng di tekoi a di high school graduates, me a lechub e te di 2 years er a PCC. Me kemam tia el melemolem el try el osiik a delongelel e train er tir el mo sebechir el ngmai a ikel requirements me a understanding el kirel a ungil olisechakl. A ikel osengel a president el kirel a kid el support er ngii er a skuul, a kumerang el uasei a lsekum te mo lmuut el melemolem er tia kid el urerir, e ng sebeched el kudmeklii a skuul el mo ungil el kirel a reked er a ta er a klebesei. E dirrek el Palau High School a melemolem el accredited el meet a ikel requirements er a rolel a sel level er a skuul el accepted el kirel a ungil el omesuub. Me ng melemolem el lmuut er chelechang e ng dirk ngar er a accreditation. Ak di mo ikei kid a lebo er ngii a question e sebechek el dirrek el onger. Le mo ker, le ng diak a ker el mekngit el ker. Kede meskemiu a ngar er a 15 el bung el mo ker a ker. E le bo er ngii a, berak mo smodii sel kbong. Ng ngar er ngii a bebil er a tekoi el sebechek el kmo er a uchei er a lebo er ngii a ker. Tung el ak tung. Se er a ki mo obis e ng klou a omerolek er a ikrel Belau. Te uasei ngera me ke uaisei. Ak mo ngoias a ungil deleuill. A EU, European Union, a meskid a kmeed el ta el miliol el udoud, telkib el kesai, el mo rullii sel NEMO building el ngar er a bita er a skojo er a ikrel sel fire station. Se kmeed el half a million a cheral. E a patrol boat er kid el Haruo Imeliik, a Siabal, omeskid a cheral a llechur, tia el mlo merek el rak, e se er a Friday, e te liluut el kongei el obeluch er kid el lmuut el ta el rak. E sel ngar er a Siabal a chad el NGO, se Sasakawa Peace Foundation, a uldereklii a kekerei el patrol boat el mei er a Belau, me ng ngar er a Belau er chelecha el sils, e sel official ceremony el mo er ngii er a October. Se ngklel a kabek el metal. Se remurt er a kmeed el 35 knots er a ta el sikang. E ua el dart el mail a range er ngii. E kmal bekerurt, e a Siabal omeskid a llechul el eai el rak. Ng diak a harau a llechul. Se er a lemei ngike el Tony Babauta, el Assistant Secretary of Interior, Insular Affairs, el mo er sel Women's Conference. E ng di mei meskemam, e sain er a babier, el odars a 350 el telael el mo er a PUC, el omechar a ikel prepaid meters. E se er a kuk lemei a Kurt Campbell, er a Department of State, me a Admiral Cecil Haney, e te uldersii a 150 el telael el mo er a sel chelechad el ngar er a Beliliou el melemall a dub. Te mla tomall a betok er a 15 el telael el dub er a Beliliou me a Belau. E dirrek el meskid a dart el telael el mo er sel climate change. Mla metemall a betok el mesil er a beluu er a Belau, ngak a mla er a Ngcheangel el obengkel sel PBS, Public Broadcasting Station, me sel interview er kemam a mle der er a Merikel el rokir. Obo er a Ngcheangel e sel klou el mesil er a belngel a Ngcheangel a ngklel a se Ngetekoat, Ngertekoat. A di mla mad a dellomel er ngii, le sel daob a ngar er eou el mei el mo kede dellomel. Me a mesil er a Beliliou me a Oreor er a tkul a kebokeb a mla metemall er tia el mecheroch el daob. A Taiwan a omeskid a betok el ngeso er a udoud er a bek el rak el ikel stimulus. A Siabal a kmo er a meeting er se er a May, e te odars a klou er a tedobech el miliol el mei er a Belau, el mei er a Pacific, er tia el mei el rak, tedobech el billion el mo olengeseu er kid er a tekoi er a climate change, me a tekoi er a ralm, me a bebil er a tekoi. Me sel ngar er a Beliliou el 4 el miliol a mo meruul er a ralm er a Beliliou el mo sebeched el ousbech er ngii. Le Beliliou a mekngit a ralm er ngii. Me se ng mo er ngii, me a mo er a Ngcheangel, me a mo er a Ngeaur. Soak el ouchais el uase, se er a ki mnguu a obis e sel Pacific Savings Bank, sel PSB. A Taiwan a ngilsuir a Belau el harau a ikel ududel a skuul me a ikelesia el 100 el basent, e ngilsukid el harau er a eru el telael el mo er tirke el bek el depositors er sel bank up to 2,000. Me a lsekum a ududem a mle 1,000 e ke ngiluu a full pay. A lsekum ng 3,000 e ke ngiluu a 2,000 e ng dechel a 1,000. Se er a ki mnguu a obis e aki mle pay up to 5,000 el rokui. El chelecha el sils e mlo merek a cheldecheduch, me aki mo harau er a 500 el telael el merous er ngii el mo er tirke el kuk bab er a 5 el telael el mo er bab. Me ng mo der a subed el mo er a rechad er a Belau me te me melai a ududir. E dirrek el soak el ouchais el uase sel COLA el $20 a bek el 2 weeks, se kultebedii, e a Olbiil a kilengei er ngii, me a kureng a sulir a delegate er kemiu me a chad er a Olbiil, el bek el 2 weeks e ng $20. Me se er a kot el bo loureor e ng mle retroact el mo er a July 1, me te ngilai a ududir el okolem el kluk, me a Belau a mlo uedikel. E soak el ouchais el uase a Minister er a Finance el Vice President, about 3 weeks ago, a mla er a Ngerkesoaol el mo mengimed a ribong er a kltiu el low cost housing. A cheral a 39,000 a chimo el blai, e ng di te riruul el energy efficient. Ng diak el sal ousbech a sembuki me a air condition, me te ulengengetii a cheral, sel bank a mle harau er tir a 6,000 el mo er a ta el blai. Me ng mle drop a olengil el mo di a cheral el mo 33,000, e ng ngar er eou a olengil. A chimo er a iaksok er ngak, me a vice, me kemam el rokui er tia el mei el rak a mo menglou a tekoi er a low cost housing me ng diak di el kltiu, ng mo sebechel dart. Le lsekum ng sebechel a kltiu, e ng sebechel a 18, ng sebechel a 27, ng sebechel a 36, ng sebechel a 50. Le ng diak lungil a lungil a rael, e lungil a ralm, e lungil a dengki, e lungil a sewer, e lungil a fiber optic, e mekngit a blid. A chad er a Belau a lebo er a Guam e te ker low cost housing. Ngera me te mo er a ta er a beluu e ngar er ngii, e diak el ngar er ngii er a Belau. A Belau a kirel kudmeklii a urerel el tirke el bek el mechitechut me a rebuul a sebechir el mo er ngii a klungiaol el mo er tir. Aika kid a kdung, le ng meklou a ultutelel, e a lengar er ngii a kermiu e sel climate change a dirrek el ngar er ngii a ngeso er a Europe, e a taem e ng available, el tedobech el million, $600,000 el mei er a beluu er a Belau. Betok a ngeso el mei er kid el bek el bedengel. El ng di ikel grant er a Merikel, e ng ngar er ngii a kmeed el 3 el million el mo pay a salary er a rechad er a Belau. Me ng kmal klou a ngeso el mei er kid, ng di ngerecheled el melisiich er a tekoi er a keizai, me ng mo ungil a delengchokl me a ureor er a ikrel a kabelment. Me ak di nguu el mo er se kid el ngar er ngii a ker e mo ker, e by the way, ak ngar er a medemiu el uase lak msimbai a payroll, me a SS, me a pension. Le sel kngar er a obis, e se di melemolem el diak el meloched. Te ngar er ngii a mo simbai el uase kede bo lemekesakl, lak msimbai. Om ngar er a skoki e lak msimbai. Le ng om simbai e ke twice el chebuul. Om crash e ke mad, e mle simbai a mad. E lak msimbai, lak msimbai e ke kuk di mad e merekong. Me ng lak msimbai er tia el tekoi a ki oungerachel er ngii, me aki mo rullii el mo ungil, me a leme sel udoud el 10 million er a US Compact Review Agreement, e aki nguu el mekekii sel pension me a SS, le sei diak el kemam a uchul e mekngit. Ng dimlak sel seed money el kedmeklii er a 1987 el mo er tirke el mle kot el retire. Ng di ngerechelam el rullii el mo oureor. Me alta ng kora mo telkib el omko me ng sidosia, e ng mo diak el ngar er a full e kora mla bedul a E, ng di diak bo le E el empty. Ng di mo er a enough el lmuut el mo er a F. Sel full. Me ng lak msal simbai, e kemam me kim simbai el kiriu. Uaisei, me a lengar er ngii a ker e mo ker, kid a ikel bla kdung, E betok a ki bla meruul, bek bedengel a tekoi, ng di diak a belkul el dobasech el kmal mo betok. Ng di ki kmal active. A lengar er ngii a mistake a ki bo correct, ng diak a chad el perfect. Liluut el oker el kmo uasei ngera somiu. Uaisei. Aki kmal olengit a ngeso er tia el ralm er a bdelulechang er kemam. A rebikam el chad er a kabelment er tia el beluu el ngar er a eungel a governor a kmal willing el kmo uasei om ngar materials el di me chemoit er tia el rael e te kudmeklii. Te tuobed el mo el merkii. Okay, ka me kuker el uasei. El chai, sel team er a civil el mlo merek el di ke merael a mle kirir el mo mengedmokl er a, mo meruul er sel rael. El me aki di mle kiram el oungerachel a materials, e tir a ngmai a equipment er tir el mei e sola e olengeseu el kuk meklii. El diak el dula se ng mo asphalt me a lechub e ng cement. Ng di ng mo sebechel el mo ungil el mo er ngii a rua baras me a ngar er ngii e mle sebechel a mlai el merael el mo e mei. Ng di tia kid a mle problem. Me kemam a dirrek el, aki dirrek el ngiluu a permit er a EQPB el kirel a sel rael. Me ng aki uai aki di mulengiil er a CB el uasei ng oingerang e ng mo sebechir. E ng di problem a te mle mesa sel did. E mle telkib el suebek a rengrir el olab a ikel equipment er tir el mo cross er ngii. Sei kid a uchul me ng uai a lekora mlo telkib el. Ochoi, tia kid el di chimo el did el me, ochoi, did er a singets. Me ng sei kid a uai a lebo luchul e ng kora mlo telkib el meoud a ureor, e ng merek a temir e ng di te mle promise el uase, ngike el merredel a dilu el uase, uchei er a kurael, e aika el document el mla mekekmokl a kuk modars el mo er ngike el kuk beches el me soiseb el chad. E ng di dirrek el kumdasu e ng di aki mo face a dosisiu el problem. Me ng a lsekum a ikel tekingem el uase choi ng mo sebechel el mo mekekmokl a tia el rael el uai a lteleu el mo subechir, me sel did mo mekekmokl, e ng locha mo sebechel el aika el heavy equipment el mo sebechel el mo cross. A mo subechir sel did. Me ng bai kot e sel omesment a mo dirrek el mo dochelir a ngeso el mo rullii sel did el mo sebechel el otekau a meklou el torak. E ongerung, e kulengit er a governor me a delegate, me le kuk lochotii a telkib el ureral er sel rael el mo er a Pururachang, er a ikel zairiol dousbech, e aki kirel pick up el oltak a kora baras el mo, me a ngera mo oureor er ngii. Me kede rullii a kora temporary improvement er sel rael el mo er a Purulachang, e ng di sel klou el ureor a mo bechil sel extension er a rael, me ng mo er ngii a mesisiich el did, el uase ng ngar er a Ngeremlengui el oleong er a Ngeremeskang. Ng mla mo merek, mekedmokl. Ungil kebesengei, President, kau me tirka el dilak el mei. Me kuusbech er tia el techall e di kbo oba kerik, el di mo euang me a lechub e ng eim. A kot e ngak a di concerned citizen. Ng diak a deruchellek er a buai, di e sel chelabed el mdulii, sel kid el mo er ngii el uase ng Beliliou, sel chelabed a ngklel. O, e se mla merael el mo diak er tia el beluu. Mla mo diak er tia el beluu? Oi, ng di ta el ngak a, ng diak kim dispute er a se ko ng kerd a mesil er a dengki el beches. Ng di tia el mlo merek el Sunday, ng mla mle ruul el mad a dengki er kemam. Ng di mle llomes e mad el mo kmeed er a sueleb er a klebesei. E kemiu a medengei el uase a rechad el ngar er tia el beluu a di ua el kiei er a Oreor sel lemad a sembuki, e aki di mo chelebangel er tirka el ngelekam el di mo kliuokl er tir el ng mekeald a beluu. Sei a ta er a kerik. A ongeru er a kerik, e President, a sel mdul a se ng COLA el mlo er tirke el chad er a state me a government. Ng di a retirees a kora kmal diak a ngera el mo er tir, e a cheral a klalo a sel debo er a se domechar, e ng diak el dul a se ka a mo kakerous a cheral a klalo, ng di kaisisiu a cheral a klalo, me se ta er a uldesual. Tia el beluu a kot el betok a mesei er ngii. Me a klou a, ng di problem sel letobed a elb, kemam a kuk diak kim problem er a daob. Sel letobed a lsoklou a chull, e aika el mesei el ngar tiang a di mo melb. Me aki ousbech er a ngeso er a national government el uase kede mekerang e improve me a A uchul me aki mesaik el ngar er a mesei, ng di mo obey aika el meklam. Me sei a ta uldesuel me aki olengit er kemiu el uasei ka mesa sei. Me a lsekum ng diak el uaisei me correct er a statement er a ministry el uasei, le ng dilu el uasei a ministry el uasei mo accommodate er a rengalek er a Babeldaob. Ng di bo bleketakl er kemam me aki mo spare a rengalek el mo sei kid. Sel dormitory se er a 2008, e campaign el mo er a Beliliou. E sei a kmal mle ongtir. El uasei omko kemengilt e ng sebechem el rullii a dormitory er a rengelekam me sel bo er a Oreor el mo er a skuul, e ng diak el drop out le te mo melengmes a ikel obliil el kiei, me ng mo diak el ngar er a skuul. Me ak kilengei e kumes er ngii e ng mera el klou a ultutelel. Te ua tia el free lunch. Ng tirka a delengchokl me a blengur bo luchul a ngalek el diak el ngar er a skuul. Le ngar er ngii a ngalek el mta er a chelsel a kekerei, e klou a belketmeklii el mei er a Belau a ta er a klebesei. Me sei di mo er a rengalek er a Beliliou, e aki mle extend er ngii el mo er a Ngeaur me a Ngcheangel me a Techobei me a Somisol, e ng di le bo er ngii a delmerab el enough, e ng mo er a Ngerchelong e merael el mei. A debo er sel tekoi er a dengki, e becherei aki nguu el mo er a attention er a PUC, le sei independent e autonomous el chad. Me ng diak kudengelii a uchul e ng di ki nguu el mo er a PUC. E sel tekoi er a meselech el metemall er tia el Imui, ng ngar er ngii sel udoud er a climate change, me sel obis er a climate change, me aki mo oltaut er ngii e te mesuub er ngii, se kede mekerang e rullii a drainage me ng diak el temall a meselech. Le ng bai ungil me ak mesuub tilechang, me ng mo er ngii a uchul a kultaut er ngii el mei er a Ngardmau, e diak el dua se ak meruul er a Ngardmau le ng kirek el rullii el mei er a Ngardmau. Uaisei. Le ng mo er ngii a kmengeleo er kemiu me ng diak el sal ungil, me ak uase ng ungil a drainage. E sel ta er a kermiu ngerang. O, e a dormitory ng ngar er ngii a bas el remurt el mo e mei, e by the way, a September e ng kmeed a teblo er a bas. El di chimo er ngii a 48 seater el ngar er a Taiwan el offer sel Palau Airways el mei er a obis er ngak, me ng di llechukl el public buses. Me ng available el mo er a skuul, me a old age, me a state a lousbech. Teblo el bas a lmuut el mo dechelel aikei. Le ng kirel ngar er ngii a extra el bas, el metemall a bas e ng ngar er ngii a available. Ng di ng kmal ungil a kerim. E sel mo er a retirees, a ngar er ngii sel board er a pension. Tirke el uridii a 1 million el ududel a pension, a PSP. Te ngiluu el deposit er ngii e ng remiid. Me ng, ak mo melekoi er a rechad er a pension, e since ng ngar er ngii sel udoud el mo er a sel green fund, se ng PAN fund, e a vice a uldureklii el 450 el mo er a ikel kltiul states, me sei a ua el stream, ng ua el loia er a udoud el di miu el mo er a environment. El a sel udoud el ngar er a Ponape a 6 million. Kele ungil e delegate el telkib er ngii a dongerkii, e rurt el mo er a retirees. Le ng kmal mla betok a udoud el mo er a keburs, me a kerker, me a oreomel. E a environment, me aika el chermel a chereomel me a daob, a kirel el meruul a klengar er kid el mo ungil. Me ng diak de sacrifice er kid el for the benefit of the environment me a conservation. Kede meruul for our benefit. Me kede meruul er ngii el mo mong e a telkib er ngii a dotebedii el mo er a retirees, el mo er a pension. Ak kumdasu e sebechel mengai le ng kmal klou a belkul a ikel bek el chermel a daob me a chermel a chereomel me a rokui. Ng di kid a blebelel a Rubak. Me ng kirel a kot el ngeso el mei er kid. E kemam a mla er ngii a kerruul el mei er kemam, tekoi er a cherumrum. E tia di mlo ngermuu a Rubak me a rechad er a beluu er a Belau el di mlo mesaod a cherumrum. E sei kid a mle kora ngosukemam sel lsekum ng mlo er ngii sei kid el tekoi er a cherumrum el $50 a ta el bucket. E ng diak ki mo omdasu er tia el 250 million el uasei ng mo er ngii a blingelam er a chelsel. Ngak aki kmal mle enjoy er sei kid el tekoi er a cherumrum. Ng di tia mla ngerang a Belau, a rubekul Belau, me a remechesil Belau, me a reministers, me a rebebil er a governors el di mlo mesaod er ngii el tomellii a kerruul er a Ngardmau. Me ng aki olengit er kemiu el uasei me a mondai er tir a sei ng mo diak a, kom tomellii a beluu, mo diak a resource er ngii. E kid a medengei el uasei ng ngar er ngii a expertise er a rua cherumrum. Ngera me ng diak a merellii el mo er ngii a hatchery er ngii el di ua aika el ker a meas er a Irrai. E mluut el kongei er kemam me ki mo olemolem el merua cherumrum. Oi. Me lak el stop a cherumrum. E kemiu a dirrek el medengei el uasei a chad er a Merikel a recommend el uasei kede downsize er tia el government. E a lsekum ng mo er ngii a ua ikakid e ng mo diak ki mo ousbech er tia el government. Me aki olengit el uasei me, e mesa sei, bo msemecheklii, me lolemolem sel ureor. A le klou el loia a last el kerik. Sel mdu el uasei ng consolidation aika el skuul. Sel mconsolidate aika el skuul, e tirka el sensei er a Ngardmau te mo merek el oureor? Bo lenguu el uasei ng diak ki medakt a consolidation. Uaisei. Relax, relax. Ng di kid a kerik e kom sulang. Me kmo a remeruul, Minister Fritz, ng saod er ngii, ngak a diak sa medengei a remeruul el chad. Kom soad, Minister. Sulang e President Sabo, a tekoi er a remeruul a mla olturk er a President e mla ta el kbesii. E mera el domes er a beluu er a Ngardmau e ng mlo er ngii a ua el techellel er a tekoi er a remeruul. Kesengil e ng di telkib el chengelakl er a ta el milion a mle er a chelsel a beluu er a Ngardmau. Er a chelsel a 48 days, July el mo er a December er a last year. Ng di uchul me ng dirrek el President a ki mkaoklatk e ng uasei ng kelel ungil me de stop er a omeliul, mo diak. Me ng sei kid el ua longit er a hatchery a dirrek el mla mo er a oderengesel a President el mo me a dirrek el olengit el uasei bo lsebechel e kuk el bo er ngii a techellel a sesei er a udoud e de kedmeklii. Le ak dirrek el dosebek a renguk a bo lak aika el remeruul er a beluu er a Belau, me ak mo er a Huriping el osiik er a rechad el tir a sebechir el lomechell. Me ng mla mo diak el desebek a rengud, e chelecha el sils a bo lobei a ngar er ngii a chad er a Siabal el omechell a molech. Di ikel dosiik er a ua el takai a neuchir er ngii. Me sei a dirrek el sebeched el ki mo osiik a cheldecheduch er chelechang a oba el mei er a beluu er a Belau. Le ng kede mla metik er ngii el uasei a lsekum di chelsel a 48 days, e a Belau a mo melechesuar a 1.3 million, e ng mla mo kirel a kabelment el dirrek el omes er tia kid el tekoi er a kerruul, me ng diak el bo lak, le ikel remeruul a kmal klou a ngerechelel er a chelsel a daob. Ng ngar er ngii a kesengil e ng 26 el bedengel, e kakerous a urerir, me ng diak el sebeched el di mei el rokui el mo diak. E sola e kede ngeltengat el obis er a Coral Reef a mla mo er ngii a rengeleked el tir a dirrek el meduch er a tekoi el chengelakl er a ikel kuk dengei. Me ng mla mo sebechir el mer tiang me te survey e dirrek el ua longitikaik er kid el uasei ng ua ngera klungel me ng kired el osiik a rolel el omdois er ngii. Me ng di sebechel el mereched el taem er a chelecha el mei el rak, le ng diak kumerang e kede ngar er a chetituok el taem er a sengkio. Ng di chelecha el mei el rak, a lsekum a President a mo lmuut el ngar er a techellel el mengilt, e ak medemiu a rechad er a Ngardmau el rimel el uasei beskemam a tekoi er a hatchery. Sola e ak kekerei el buik e ak blechoel el omes a makit er a Babeldaob sel lemei, ng ngar er a ikel ulsarech el cheremrum. E ak mtab er ngii, e ng tia kid el cheremrum er a Ngardmau el stonefish. Me de cherecher me ng ta er a rechad er a Belau a mlo osiik er a rolel e mle mdem er ngii. Me kede mal ngeltengat el beluu er a Ngardmau a di chimo el beluu el bla domes er a reksi er ngii e ng oltobed er ngka kid el cheremrum. A uchul me ng ngar er ngii er a Ngchesar, te mle mei er tiang, a dirrek el uchul me ng ngar er ngii er a Ngaraard, me ng mo bedul a Ngerchelong, a dirrek el mle melai er tia el beluu er a Ngardmau. Kede mal mereng a suliu er a klou el reng er kemiu, e a President a melemolem el kim osiik a ikel information el mengedmokl er a ungil uldasu el omsang, me ng mo sebechel el meskid a ungil policy er ngii. Mesulang. Abo Joshua. A kerik el eko er kau a kmo tia el cheremrum a kora, a kemam el chad er a Ngardmau a kora diak kim mo di kmo sei hatchery a kora oureor el kiram. Ng kora ngar er ngii a ngerellii el mer kemam. Le ng aika el mla mo tela el thousand years a di osisiu ngii me a Ngardmau. Me chelechang me ng di osisiu. Aki monitor er ngii a kmo sei ng diak el sebechel a President el release er tia el tekoi me bo lsebechel el export er ngii me a ta er a beluu, e kemam kim regulate er ngii. A lsekum ng mle sebechel el tuobed a 10 el bucket, e kim nguu el me er eou el di mo tuobed a five, e kim continue el uaisei kid. Me ko kemam er ngii, ngii di el ngar er ngii a udoud el mer a beluu. Chelecha el sils ak mlo medengei el uasei ng ngar er ngii a ongtimam a bla lekengei er ngii a sel Secretariat er a Pacific Community. Te mei er a October el mo make a comprehensive study. Te mei el subii a kerker er a Belau el rokir el kmal mechur el a remrum el uasei ngera ikel ngar er ngii, e ua ngera el di sel mo sebeched el sel beches el policy el uasei, okay, kede mo open. Ngera el species a sebeched el melai er ngii, el me tela number ua, a Ngardmau se er a kim mo oureor el obengkel a kabenor e te milengii el mo kldei el section. Me aki omdasu el uasei a lsekum ng ngar er ngii a 3 million er ngka kid el section A, e kesengil e kom di nguu a 1 million e ng medechel a tubens el lmuut el omechell. Le ikei sel sal mo cheroid e Joshua ng mo diak sel lungil el omechell. Ikakid a ua lomesuub el bla lebas kemam a tirke el kora meduch. Engdi a hatchery a kmal klou a belkul. Le bedul a Sina er a 1958, e te milechelii tia kid el omechell a Cheremrum. E berrotel el mei el mei 1988 e a Siabal a subii. Me a Sina a di ikel chimo el ua le kuk sel a chimo el chad a ngar er a 2 point, diang 5 acres. Ikel ua el chelad el blil a hatchery er tir e te oltobed er a 2.5 billion el ngisel a Cheremrum er a ta el rak. Sei kid el hatchery a kumdasu e sei kabenor a mo ngosukid er a kemanget el omerael. Me kom kmal di oba klou a ureng e aki osiik a rolel e odecheluul el kudmeklii. Chimo el comment me a chimo el ker el eko er kau me a mo er ngkei. A kesus, mla er ngii a meeting er tia el bai. A rechedam er a director er kau er tia el marine resource, ngera ngklel, a mla er tiang el mesaod er tia el Cheremrum. El kmal mle ungil a omesodir. Me tirke el mla er tiang a locha mle benefit er sei. El uasei, ng diak a belkul de bo er a kerker el mo melai el me di dolterau el mo er tirka el middleman. Ng ngar er ngii a rechad el ngar er a ikel ta er a tia el South Pacific el mei el sebechir el olsiak er kid el mo melengoes e mengat, e merekong a president a sebechel el find a way, me directly kede oldurokl el mo er a Hong Kong me a elsewhere. Even me a San Francisco, Chinatown, me te kmal ousbech aika kid. Me a kumdasu e a rechad er tia el beluu a kirir el mo klou a rengrir. Le sel di bo dolai er ngii el mei el oltaut er ngii el directly so we get the fast money, a diak le ngii a, kede bai okngemed a Cheremrum er kid, kemam a rechad er tia el beluu a omdasu el uasei a Cheremrum a diak bo lak. Di kemiu a ungil medengei el uasei elsewhere er a Pacific a dirrek el mla clean a debil el te over harvest. Me a kumes e ng ungil tirke kid el ua Dave Orrukem, bo el blechoel el merael el mer tiang me louchais er kemam, ki bo modengelii tia kid. Ongeru el kerik e President a kora selfish el ker el ng kmal di mei er ngak el chad. E ak mla ta el kungedecheduch er kau er tia el blai er a ta er a omlei. A lsekum, diak el lsekum, ke lmuut el mengilt el mo president, please e momes er a ralm er tia el beluu, er aika el baeb, a ralm, water system er tia el Ngardmau. Kid er tia el di ngar er a kede mesaod a sewer me a water system er a beluu er a Belau. Kemam a kmal betok a lemam. Di diak lungil a ralm el mo er a obliil, e ng kmal mekekerei a baeb. Le sel nguu sel bomb er a ralm er se er bab el mo er a full blast, e ng di obebeu aika el baeb er tia el beluu. E ak ko el mlo medengei e te ouchais er ngak el uasei, a uchul me a meringel er tir el kudmeklii a kmal meringel a cheral a baeb. Me kemam el chad me ng kmal meringel, aki dirrek el kmal valuable chad. Ochoi. E le ngak me a ngar kid el rubak er ngak a we are on welfare, not welfare, SS and pension. Aki harau a 300 some dollars a buil el dengki. Why? We own two water pump el omomb a ralm el mo er a blimam. Me ak kmal olengit e Vice President, kau me a President omengilt e please. Kemiu tia el kmal mesaul el mla rullii a rolam. Please, em consider kemam a rechad er a Ngardmau, aki kmal chebuul. El a rechad er a Ngchesar a blo ungil, tirke el chad el ngar er a uphills a dirrek el kmal. A siska di lilak a ralm el mo er a kodellel. Sel bab, kom kmal mesaul. Bo kdechor e, ke kmal mesaul. E sola e ng mera el tekoi a ikel lolekoi a dirrek el Ngerkebai el kirel a baeb er a ralm. A baeb er a ralm er tia el beluu a kmal meketeketang. Se er a dirk ngar er ngii a Congress er a Micronesia, me a rua Nakamura a mle member er a Congress er a Micronesia, e te ulengit a udoud el mei me ng mlo install a baeb er tia el beluu. A rua Ngirmenganged a mle involve er sel taem. Me aika a mera el meketeketang el baeb. Me ng ngar er ngii a ikel bebil er a obliil er tia el beluu el kuk dimlak a delengchokl er ngii el ua aika el blirir a rua dirrek el Ngerkebai el lolekoi el mla ngmasech el mo er a ked. Me ng kmal meringel. Ng mera el diak el sebechir el ngmai a ralm. Me sei a ta er a mle ongit er a ngar er a mong, el lsekum ng diak el cheleuid e ng dirrek el temel a Tommy er a last el administration er ngii. E sola ng dirrek el kora mla er ngii a ongtimam el uasei dirrek el kora mesa a baeb er a ralm er tia el beluu. Me ng ere a mla mo medengei me aki mo lmuches a ikel ngii a uaia el mera el ki mo ousbech, ikel mera el need er kemam el lak el mekekmokl er a mereched el taem me ng ta er a besul, le kora obis er kau. E E sola e ongerung e ng di soak el di mo mention a tekoi er a cheremrum e ng mera el tekoi. Ng mla er ngii a meeting el mla er tia el beluu er a elii a kesus. E sola e ngike kid el chedal a Minister Fritz a dirrek el mla er tiang el kumdasu e te mle invite er ngii a tir me a rechad er a PICRC, me a lmuut el chimo er a redil er a Ngebard el ngii a kuk kora chelimosk er a tekoi er a kerruul me a dirrek. E sola e ng dirrek el mlo mention el mer kemam el uasei a ng locha ngar er a October, e sola e ng ngar er ngii sei kid el chad el mei el mo lmuut el mo meruul er a survey er a beluu er a Belau el rokir. Me a ongtik el eko er kau e President me a Minister a uasei, mera el bo lsebechel el omko ng mo uaisei, e bo lsebechel el ngardmau a ta er a mo kot el mo er ngii a survey el mo er ngii, le tia kid. Kemam a mera el last year, er a June 30, e ngii a ulemochel a omeruul a cheremrum er tia el beluu, el mo lmuut er a December. Me ta er a taem a ki mle stop er ngii. Le ng dirrek el ngar er ngii a sebekreng el uasei, kele bo lak aika el cheremrum. Ng di mlo ungil er kemam a mle mera el milii a section er kemam el mlo kldei. Me ng dimlak el di el sechesokl el bo er ngii el rokui. Te mlo er a chimong e kuk mo merek, e kuk mo er a tang, e mo merek, e sel mo ulebongel e te mlo er sel number 3. E a uriul er sei kid e sola e mle sorir me ng, ak ngar er a blik a le klebesei me a lechub ak ngar er a obis e a dengua di mle a se kabelment open. Ng di klase ng diak. Ng diak el sebechel el bla request er a survey el kuk soad el mo mesa el uasei ng ua ngera a kerker er kid er a after er a tela el month e bla de harvest er a kmal betok el bucket. Me ng mlo uaisei kid me ng di aki mle close er ngii er a December. E sola dimlak a lmuut el mo meruul a cheremrum. E ng di uriul e sola ngar er a chelsel el chelecha er a uchelel. E sola kemam a ulengit el mo er a Marine Resource me a dirrek el PICRC el mlo assist er kemam el liluut el mo kuk meklii a chimo er a survey. Le ng mle somam el mesa a kerker er kemam el uasei, ng mle ua ngera se er a kim survey, se er a lebo lemerek a omeruul a cheremrum, e kuk ua ngera er a se er a uriul er a bo lemerek a omeruul a cheremrum. Me ng aki mlo medengelii. Me chelechang a uchul me aki olengit el uasei bo lsebechel el ngardmau er ngii a mo kot el beluu el dirrek el mo er ngii a survey er ngii er a chelsel a October a lsekum ng mo er ngii. Me ki bo modengei el uasei, se er a kim close er ngii, e kim nguu a survey, me ki blo modengei el uasei ng ua klungel a ngerang a mle decline er tia el tekoi er a cheremrum er a chelsel a kerker er kemam. E a chelsel sei kid el taem el mei e mla mo tela el buil, e ng mla lmuut el mo betok el ua ngerang. Sei kid a kmal somam el mo medengelii, le lsekum aki mo metik er ngii el uasei ng mla mo ungil, e maybe ng ngar er ngii a techall el kuk sebecham el uasei President, mnguu a chesimer e bo lsebecham el letter er a rechedemam me kuk loruul a, bo loruul a cheremrum, me kuk lsuk a chimo el sens er a uchei er a Christmas. Sulang. Palau Community College, PCC, el omekeroul a meas me a rua Amang, a lolasem el omekeroul, me a klsebuul, e olab, e mo er a daob. Ng ngar er ngii a ngar er a rebai melachel, ice box, el kuk omekeroul a tiau, e olab el mo er a daob. E ng ngar er ngii a ngar er a Irrai, el meas, e mo er a daob, sei sel tobed a lemall er ngii. E a Ngardmau a bai blil a cheremrum, me dolatk el mo rullii a kot el klou el pilot project er a kuk hatchery el ngar er a daob er a Ngardmau, el omechell e omriid er ngii er a Ngardmau, me ng diak dokodir ngka el debal el omechell er a koltengais. Sei kid a mera uldesuem e Minister. E a melemalt el medechel a 10 el bung e ng mo 10 el klok, me kede mo two or three question el ngar er ngii. Ngike el olek el ngar er sei, okay. President, me a ungil kebesengei, di bo kdechor e ng ko a tekoi er a omull. Beouch, Ngirkebai a di ng diak el sal kmal ker. Ng kora di mo comment, e kultur kemiu e kubangkel a beluu el oltak tia el comment er ngak. President, a rechad er a Ngardmau, me kemam a rechad er a Ngardmau a kiram el mo chemat er a administration er kau. Dirrek el kiram el admire, appreciate. E tia kid a uchul e, Mister President. Sel ko mo tungua deruchall e ke mirruul a rua cut er a budget. E ua el ngar er ngii a cutting er a budget, e ko nguu a bebil er a udoud el uaisei el melekoi er ngii el mo er a botanical garden el kmal betok. E dirrek el se er a bo el temem el kuk harau a ikei el 5 me a 10% el cut, e ng telkib el ngilasech. E ke diak lobengkel a ikel rael el bo meruul me a kultoit. Ongerung e, Mister President, sel COLA. Me a lsoak a di betok el ouchais el uasei tirke el rokui el ngar er eou er a 24,000 el mei er a 15,000, a kmal diak a ta el mekurusir a orelel a klalo. Ulekum ke rirellii el mo 15,000 a ceiling, e ng mo kemanget tia el COLA er kemam a re ngar er eou a ududam el telkib el mo kemanget el mo nguu sel next administration er kau. E a lmuut e sel mle kirel ker, e ng di ngilai el obekuk el ngar tia e mla oker er ngii me a governor me ng mla mo diak el ker me di comment er ngii. Tekoi er a remrum. Otom ko di open er ngii a next month. E ng di aki mo ousbech a COLA el mo sel next administration er kau el toward er a end me kuk mo klou a temem el osiik er a mo continue sel COLA. Sulang President. E sulang President, ak di mo chedechab a bebil er a tekoi el kirel a tekoi er a ralm. E sulang President, ke medengei el kmo sei kemam a bek el sils el ki mo oltak er a tourist el dirrek el memes er tia el taki er kemam. E sulang e sel taki er kemam a dirrek el kmal chebuul er a ralm. Diak el taki, a ikel blai el ngar tia er bab. Me ng aki ousbech a ikel tank el melai a ikel water catchment. E a kumes er ngii ng mostly like every other day, tirka el chad er a state a olengit a ralm el mo mekei, le aike di mo bechachau. Me ng ak ua dirrek el otobedii tia el ongtimam el kmo sei me a lsekum mo ruoll a tia el baeb er a beluu er a Ngardmau e mei el extend er ngii el mo sei me lak di bo lolengit a ralm er a bek el sils le who knows a metemall a torak er kemam e ng te mekerang a tourist. Dirrek el kmal mo kora denguu sel bad impression er a tourist. Osisiu el taem e ng ngar er ngii tia el police station er kemiu el a merek, me sel a dirrek el require a ralm el mo er ngii. Me sei kid el taem el bai el extend er ngii el mo taki. Me a dirrek el mo er tia el botanical garden er kemam. Aike el President er kau a di ongtimam e kemam sulang. A rechad er a Ngardmau a kmal ungil a kerrir, le ng diak losaod a ikel tekoi er a elii. You cannot change the past, but you can change the future. Sel udoud er a Palm 6, sel meeting el ngar er ngii er a Okinawa er a May, a uldersii 500 el miliol el mo er a tekoi er a climate change me a ralm. Me sel ngar er a Beliliou el 4 el miliol el meruul a ralm, sel mla er a Palm 5 er a 2009 er a kbo er a Siabal. E kmal ungil el kom mla dulii, e a ngeso el mo er a Ngcheangel me a Ngeaur a diak lemeklou. Me ak mo mekrael er sel udoud er a Siabal er a Palm 6 el me kerdii er a Ngardmau. Ak mla dulii me ke luchesii er a babier el uasei alii ke mle promise el uaisei. Sulang e President, e kmal ungil kebesengei el eko er kemiu me a Minister er kau. Ngak a kuk dirrek el lmuut el mo er a ralm, tia el baeb er a ralm. E se er a omkot el mer tiang, er a omngar er a kot el term er kau, e kede milngedecheduch er a ralm, me ngak a dirrek el milekoi er a ralm, me ke kmo uasei, ng uldimukl er a dam, sel klou el dam el ngar er a Irrai. Ng uldimukl er ngii er sel grant er a Siabal. Oi, me ak kmal di kobang el mer ngak, ngak tia kot el kuldubech er ngii tia kid el baeb. President, ngak e 4 el rak, 10 el rak el kmei el kungiald a imelek el ralm. Ng diak bo kangkei, ngak a mle chad er a ralm er a Guam el 12 years. Ngak a miruul a ralm er a Guam. Medengei er se er a omngar er a skuul e ngak a chad er a leel. Me ak kmal medengei teletelel a ralm. Me ak dirrek el olengeseu el mo er a auntie er ngak er a Dirrengerkebai. Ng diak el sebechel el mo speedo tia el ralm, ng di obadel aika el baeb. Er aika el bebam a sel baeb er a titi el mei er chelechang, e a tedobech er ngii a merael er a bong. Sei a uchul ak di mengeald er a Imelek, ng kmal diak a nsing er aika el mla, ng ulterekokl el ika el ralm er a bong a mla tmuu er a chelsel tia el bebam. Ng diak de kora kacheruul e ng mera el tekoi, ngak mera el serious e, diak, President. Diak season e ng ralm. Oi, ngak a di ralm er a klengar er ngak a ralm a kot. Me kemam a chad er a Ngardmau, kemam se ng diak kimsechel e ng mera el ungil a ralm er kemam. Ng di ngak a di mengeald er a Imelek. Okay. Me sel kot el kmal soak er kau a kot, e a tia kid el baeb. Ng bo lsebechel el mo speedo tia el bebam. Mo ungil a system, diak di el baeb. A rua Arrengas a ungil e ng mekerurt a bebil. E ngak el ngar tia kid a kot el chebuul. Le ng diak el ngasech a lemang. Sel ngasech e di obedebadel aika kid el baeb er a sel nguu el mo bekerurt. Okay. A system er kemam a ungil, ng di bebam a kmal. Okay. Aki, e le sei kid a di ongtik el eko er kau, le ke medengei el lmuut el ngmasech. Okay. Ke mo remuul aika kid a ki kmal chebuul. A mekngit el chad er a Belau, Me a kot e ng mlo er a Beliliou, e a uriul e ng mei er a blai. Me tia di mo ungil me lak a sebechir. Sei kid a ulebongel ker. Se er a 1992, e ngak a sensei er a skuul e mesa sel vision er kau el kirel a beyond the compact. Di mekedongii a ngklel a Minister er a Education el ng, a kulebengkel 38 years el oureor. Kemam a rechad er a education a set er a vision, set er a mission, e kutmeklii a plan. E a plan a include er a goals me a objectives. Kede mekerang e achieve er a. Me ngak a, tia kid a comment er ngak er a kesus e Governor, kau me a Beouch me a Ngirkebai. Sel blengur er a Taki, Governor me a Beouch me a delegate me ngak, me kau a mle Adedu. Sei a ongeru el taem el ngak a mle dengchokl e merusii e mesa sel vision er kau. Sei kid el osisiu el vision a bla el adapt er ngii a Governor me a Speaker me a delegate me a Beouch el mla mad. Aki dilu el uasei, aika el last el 15 years, e Minister er a Education, ka dirrek el medengei a mistakes a ngosuir a chad me ng learn. Me a last el 15 years, e ng dimlak a priority er kid er a infrastructure. Kede di dilu el uasei doruul aikang, doruul aikang. Di ngak a omes er a mission me a goals me a objective er kau el mla back to square one, me deruul aika el rael, me deruul aika el ralm, me deruul aika kid el rokui, le ng diak el sebechem el meruul a housing a lak a rael, diak a ralm. Osisiu el taem, e a Governor a mo er ngak el uasei, Speaker, sel losengel a President Daitorio er a Belau er a chelecha el sils a mo osengem kau me ngak er a chelecha el beluu er a Ngardmau. Ng kirem el omes er a beluu er a Ngardmau el beyond er a block grant. Ng kirem el omes er ngii, make sure e ng self-sufficient. Er a by 2024, a lechub e ng uchel isei kid a mla, me kede mekelang. Kede maintain er a cost me a expenditures, increase a local revenue, se ta rokui el tekoi el mo ungil. Me ngak a di chelecha el kesus, aika tekingek el eko er kemiu a rechad er a Ngardmau. Le ngak a oumerang el uasei, ngak a diak mo ker er ngak el uasei ak mo sengkio er tang. Tirka a ongedei el team el mla mei. A kot e ng mle Tommy, e ng mle Sandra, ngka Johnson Toribiong el president er kid. Me ngak, kede di medengei el lsekum kau a sengkio el emotional, e ng di ngak a sengkio el base er a chad el kaisisiu a goals me a objective er kemam. Kom kmal mesulang. Ke kmal mesaul e me kdu sesei, e kmo ua msa a Beouch, me a lechub e ng Ngirkebai, me a Governor el blo lemesumech, e kemam a mo lmuut el mei. Ng di me kemiu el ngeasek a diak modengelii sel kot el mle sengkio er a beluu er a Belau el mlo meob er a Congress er a Micronesia er a 1965. Le uchei er sei e ng dimlak a chad er a Belau el meruul a llechud. Kede di ngar er a ordinance me a mekekerei el tekoi er a omelim el rrom me a curfew e merekong. E sei mle kot el mo er ngii el Congress er a Micronesia el mlo er ngii er a 1965. E sel taem el mlo 18 a rekik e ng mle ketek el mo sengkio. E mle teru el mo er a Senate er a Belau, e tedei el mlo er a House of Representatives. Me ak medengelii el ng a sengkio a mle change er a history er a beluu er a Belau. Me se er a kot el mo sengkio, e te mle betok a kongosai el mo er a Senate. E ngak a mle sengkio er a, I have only one choice, two choice, e. Ak mle sengkio er a Romad Metuchel, e ng di mlengilt a Romad Metuchel me a John Ngiraked. E a John a mlo president er a Senate. E mle 4-year term, me a Metuchel a di mle 2-year term, e mlo maker a David Ramarui, e ng kuk mlo delegate er a Despedacha, a Kiukl. E a Eita a mle win. Okay. Te ngar er ngii a teru el chad el mlengilt er sel kot el sengkio er a Belau, el mle change er a course er a history er a Belau. A Senator Salii a mlo chairman er sel Micronesian Future Political Status Commission. E a mle kot el offer er a Merikel el mei er aika el Trust Territory a mo Commonwealth. E a CNMI a mengchii a Oaol, me a Irocher, me a Orrumk, me a Uaet. Kede mlo ileakl. E ngak a mlengilt er a Belau el mo meluches er a uchetemel a llach er a Micronesia, tia el tilobed a CNMI. Ngak, John Ngiraked, Jacob Sawaichi, Santos Olikong, e a Meltutk a Reklai me a Ibedul. Aki mla Saibal, e luchesii, e kede mle er a Belau a mekodir. E a Senator Tmetuchl a mlo oltobed er a Belau er a Congress er a Micronesia. Se kid a diak de obengkel aika el unions. E a mlo support er ngii el kuk mle Progressive Party a Polycarp Basilius me a Isidoro Rudimch. E kede mlo kaiskurs er ngii, e a Tmetuchl a mlo mesisiich e mengotebedii Belau er a Micronesia. Me chelechang a Lazarus Salii el mle ngilt er a Belau a mlo ua el demal a Compact of Free Association. Mlo siorai er a Belau me a FSM me a Marshall. Ng mla er ngii a mekekerei el sichangel er ngii, ng di ngii a milechelii. Kede uasei ng father of the Compact of Free Association. E a Tmetuchl a kuk mlo lead er tia el Palauan separation. Omko me ng dimlak bo lemesisiich a Roman Tmetuchl, le klii Belau, e ng diak ngar tiang. E a president er kemiu a Manny Mori er a Ruk. E kid me a Belulechab, me a Bolabei, me a Kosrae, me a Ruk a dmak. Me kede di ougovernor. Kilo kede mo Commonwealth, e ng diak de bo er a UN. Me diak de lak grant er a Siabal, me a Taiwan. Me a merek a reterung el mlukrael er a Belau. Ongedei, Haruo Ai Remeliik. Ngike di mle deputy di start, ng dimlak el ua ta el chad. E mlo president er a Palau ConCon. Ngak a mlo vice president er ngii, e a Kunio a mlo floor leader. E mo kot el president. Me ngike kuk mo er a record el architect e builder er a structure er a kabelment er a Belau. Mlo oltaut er tia el Palauan structure er a kabelment, oltirakl er sel Zumeng el constitution. Me mlo kot el president er a January 1 er a 1981. E kede bo melai er a compact, e diak denguu. Le uchetemel a lechub a denguu, e diak bo de sovereign state a lak denguu a compact. Le constitution a di political document. E diak denguu tia el compact, le euid el taem e ngii a mengilt a Ngiratkel Etpison el businessman el mo president el sei, ngera me ng kmal ngar er a bab tia el olkael, ng diak a mengull el mo er eou, me ng rullii el mo 50 plus 1. Me kede nguu. Ng kuk mo er a record el uasei ngiluu a compact. Me Kunio Nakamura. Me mlo er ngii sel ulebongel el Status Commission, le ngak a mlo omtechei er a House of Delegates, el tiltkak a speaker el tang. A Santos Olikong, Ignacio Anastasio, ak mlo omtechei er a House. Me a lechub e ng Surangel Whipps. E a Kunio a mle chairman er kemam. E mlo er a Guam, e rullii a Guam Accord. Rullii tia el rael er a Babeldaob a diak di el baras, ng mlo olsuart. Mo er a record er a rekisir Belau el mlo finalize tia el compact, me tia el chasuart, e rullii sel hospital el dimlak lengar er a compact. Ng mlo ta er a ikel telechull tia el ngar er a Ngerkebesang, a Meyuns. E ngii a mo Tommy Remengesau el mle vice president, e mo president, e tutkak el mo ambassador er ngii el mo er a Republic of China, Taiwan. Me aki dmak el oureor. E ng mo er a record el kildmeklii a Micronesian Challenge. Me ng chereomel er a daob, me a beluu, me a chereomel el mo omoachel. Me chelechang ng ngar er ngii sel fund el ngar er a Bolabei, el ngar er sel Micronesian Conservation Trust Fund, e a Sandra trustee er kid el ngar er sel fund. E kede mla kilungii a udoud el mo 6 million. Le Belau a mle contribute er a 1.4 million er a last year. E a ikel NGO, a TNC, The Natural Conservancy, me a Taiwan a mle help el fund er ngii me chelechang 6 million. E kid a di roll over er sel olengil, e menglou er ngii el mo 12 million, e sel interest er ngii a mo fund aika kid el tekoi er a conservation. Me ngak me tia el team er ngak a dechor a cheldeklir tirke el dimlak ngar er ngii. E kuk mo er a reksi, omko kom mo er a 2024, omes el mei e kom uasei, o, a President Johnson Toribiong me a Kldemai Krai Mariur a kuk mle ulekrael el mo meruul er Belau el mo sebechel di ngii el tikiui a kabelment er ngii er a ikrel a compact. Me a kulengit er kemiu el uasei, a ureram a dirk kuabes er a compact, me a sewer, me a fiber optic, me a ralm, me a rael er aika el beluu er a Ngardmau, me aika kid el kedmekill. Me mekim er kid er a ureram. E ak lmuut el go back, omko me a osengii a ngodech er ngak. E momes er se el tilii er a kot el uchul, ng techa betik a rengul er kemiu. E kid a rechad a kora kebeas. Kom mes er a tiul ngar sei, ng di sel lollemelel a ngar tiang. Sei a Johnson Toribiong. Kom kmal mesaul. Mister President, me a Vice President, me tirka el ulebengkem el mei, ministers me a restaff. A kumes er a rechad er a Ngardmau e tokubets el kmal el kora ungil a rengrir me ng di bek el taem e te kmal di omerotech sel mo ngedecheduch. Aika el mekekerei el buik e kede blechoel mengebis. E sel mongebis e lengasech er a ungil kora medirt el chutem e ng mo melalem. E? Me ak kmal di orrenges aika el brotech e medengei el kmo se ng melalem er chelechang. President, me a rechad er a Ngardmau el rokui, a ngar er ngii a kora tokubets el omeang er tir, el ua token of saying thank you very, very much for coming to our state and tell us everything. So, chelechang e te kmal mla mo mellomes a uldesuir, e medengei el kmo ki mo mekerang er a taem er a sengkio. Okay. Tia kid me kede mesaul el bek el chad, tia kid a luleba governor el omtechei er kid a rechad er a Ngardmau el oureng a sulel a president me a rechedal me a vice president me tirka el ministers er ngii el mle omes er kid er chelecha el kebesengei. President, ke kmal mesaul. President, tiang a uchul me ng kmal tokubets. Tiang a rruul er a chim er a ta er a redil er tia el beluu el meruul er ngii a korang. It's very nice, eh? Mera el ungil. Well, ngka el Harry Fritz, el minister er kid, ngkang a Adelbai er a Kesoaol. E bechil a ngke kid el mechas, el ngar er a diar er a Ngeresoaol. Tir a tmetbab, e ngke dirrek el chad er tia el beluu, me kom mo medengelii, ng diak modengei, e? Oi. Kom kmal mesaul e Beouch, me a remechas er tia el beluu, e se kmal ungil el omiangem me a lechub e ng kora olechotel omereng el saul. Me aika el bla kdung a mo tekoi. Mo tekoi, a lengar er ngii a besebes el medakt a klodii. Ng di ng mo tekoi. E dolengit er a governor me ldu sesei el mo chesmerii tia el ongdibel er kid, e kom kmal mera el mesaul, e ngak a kmal ngeltengat el mla mer tia el beluu. Le bo kdechor er a medemiu el rokui, e sola e Beouch, Ngirkebai, me kemiu el rubak el ngar tia el rokui, me a remechas, me a remekekerei el chad. Me kom kmal mesaul el mle tia el meeting. E a kumes e ng kmal mle ungil a ldois er a meeting er chelecha el kesus. Me a ungil a rengud a daitorio er kid a mlei, ngii me a reminister er ngii, el mo sebeched el chemoit a chelsengud er a rekeblid, e sola e temel a skuul, e kede uluuchtekakl el mer tia el meeting, kmal mesaul el rokui. E sola bo kumtechei er kid el rokui, e kmal di bo kudersii a kmal kmolech, e mekekeald el omereng el saul, mo er a president, vice president, ministers, a mesiochel, me a minister Harry Fritz, me a minister Maruk, me a dirrek el Haruo Wiltel ngar tiang, me tirka el rokui el chad el ulebengkel a president el mei. Kom kmal mesaul, kemiu el kldemel a president el mlei. E ng diak a ngodech el sebecham el mo kmung el kirel chelecha el kesus, ak kmal di mereng a sulel a president er a kirel aike el rokui el ongtid a rechad er a Ngardmau el kmal di el kilkmokl. E ngka kid el mla promise er kid el mo sebechel el lmuut el mo melemolem el kuk meklii a sel uai el kora cheloit el telkib el rael el mei er a did, el me mak er ngii er a sel cement el mei er a beluu er a chelecha el rak me a lechub e ng mo er a uchelel a chelecha el rak. Me kede kmal mereng a sulel e di ua ikel bla ledung me a ikel ongtil el uase, me sel uaisei a chad ng di chelsel a edei el rak me a tela el buil, me a merekui er a ongeua er a rak er ngii. Mei me ak kmal olengit er kid el rokui, te bsa techellel a president, me lluut el mei a eua el rak, e desa beluu er a Belau me a beluad er a Ngardmau el uasei kede mo merael el bedulekel. Kom kmal mesulang.